If you walk with a rhythm, you won't attract the world. You walk with a rhythm, you never learn. Hello, nosweitha, croeso I Twisted Haglediad. Ac os mae unrhyw podlediad heb rhythm, hwn ydi o. Diolch wrandawyr annwyl am switch ymlaen hyd yn oed ar ôl gweld beth ydy'r ffilm di ddim y mis yma. Dych chi dal wedi gwasgu play. Dyn ni mor ddiolchgar i chi. Mae'n haglediad 132. Da ni yma. Mae Sioned ydw I efo Bryn. Hello. A Iestyn. Hello. Amazingly chaotic intro fan hyn. Dyma sut mae'r mis yma mynd i fynd. Mae o'n defnyddio y llais. Do the voice. Hello. Do podcast. Ia'n thing ydi, gyda yes ti sy'n golygu, gallai ti wneud hyn o'n swnio fel y llais. Croeso i'r haglediad. Diolch i chi am tiwnio fewn hefo ni mis Mawrth 2024. Checks notes. Dydy'r apocalypse heb ddigwydd eto, but it's coming. Sioned sy'n fan hyn. Dwi yma bob mis gyda Bryn a Iestyn. Da ni'n neud podlediad sydd wedi cychwyn fel tech podcast, ? A rwan da ni yn watch a films gwael, da ni yn siarad am diwedd y byd, da ni yn gwneud pob beth yn neis a cadw cwmni chi am, dwi eisiau deud 2 awr a hanner nesa. Mae hwnna'n optimistic iawn, o feddwl. 2 awr a hanner brackets question mark close brackets. Tild. 2 awr a hanner tild. Da ni, gan bod o am ddim ar ein ffefryn Channel 4, actually ein ffefryn ydy Channel 5, ond ein ffefryn arall ni Channel 4. Dyn ni wedi watch Dune o 1984. Efo Timothy Chalamet, Zendaya. Faint oed ydyn nhw adag yna da? Minus beheda. Yeah, minus 15. Hawdd. Ond dim ni ddewisodd i wylio Dune. Roedd o wedi dewis i ni gan un o'n gwrandawyr hyfryd ni, annwyl Ross McFarlane. Shout out i ffrind y sioe Ross. Ross wedi gyrru cais i fewn. Ross. Diolch mewn quotes. Diolch. Diolch. Oedd hwnna, be oedd y dewis arall? Oedd Weird Science. Weird Science. Oedd hwn efo llai o problematic vibes i fi na Weird Science. A Weird Science yn mwy steil fi, da. Mae Weird Science at least efo cysondeb mewn tôn ac yn bach mewn hwyl. Grando. Mi oedd Watch It Dune 1984 yn brofiad celfyddydol i fi. O brofiad y sicr. Oedd o'n brofiad, just yr holl, grandwch, skipiwch ymlaen i chapter marker hyfryd fi Iestyn yn rhoi'r fewn ynghyd ar ffilm di ddim. Dyn ni yn podlediad o 2 hanner. Yn debyg iawn i'r Game Cymru Ffindir sy'n digwydd as we record, a wan dwi'n awtio ni fel non-pale droidi Philistiaid, basically. Ac os da chi ddim eisiau gwybod y sgôr, cerwch mlaen grandwch achos da ni ddim yn gwybod beth yw'r sgôr. Dwi yn fwy ffwtbol, ond dwi'n cysidro chi yn bwysicach. Dyfodol y genedl. Iestyn, dwi'n cysidro ni mwy pwysig yn y pelgrod hefyd. Dwi'n lyfio, dwi'n mynd gwrs da chi'n gallu gweld Iestyn rwan, ond mae gen efo Dylan Ebenezer ar un ysgwydd. A mae gen efo Bryn ar ysgwydd arall. Just yn tynnu Bryn i Iestyn ddwy. A mae'r ddau nhw'n really jolly. So, tyma, Bryn, wyt ti'n gwybod unrhyw beth am Dylan Ebenezer? Mynd o ar y radio. Mae stopio gwenu, da. Okay. He's the Joker of Welsh Broadcasting. Okay, right. Dwi wedi dysgu rhywbeth heddiw. I mean, positifrwydd. Aberystwyth's finest. Flo Taron Edgerton. Be gei di well. Mae nhw beth a benydd yn... Fo'i gilydd lawr y lip-licking fried chicken Hollywood Pizza. Ac yn yr... scholars. Ni'n gallu gweld y cogs yn mynd like, shit, pub. Ti'n tafod Gwyddelig ar Gwyddraig. Cwp... Gwyddelig, dwi ddim yn gwybod.
O, mi oedd na, hold on, 20 mlynedd yn ôl, pan mae'n actually mynd i Aberystwyth. Mi oedd lle mae'r Orendi, neu be bynnag di enw fo rwan. Ei, ti'n mo fe? Nid podlediad taith travel vlogs am Aberystwyth ydi hwn? Na! Ni'n podlediad tech, first and foremost. Diolch chi, Matt M, Illtyd, Gwynti Paith, a Jamie. Diolch am eich cyfraniad. Diolch i pawb sy'n cyfrannu ac yn helpu ni hefo costiau hostio, costiau therapi ni, costiau alcohol ni, unrhyw beth arall da chi eisiau cyfrannu helpu ni fo, great, please ewch ymlaen. Wan bod chi'n gwybod bod ni ddim yn licio ffwtbol, ddo, falle bych chi di newid eich meddwl. It's okay, it's okay. Dyn ni'n cychwyn hefo rundown o y newyddion. Lot yn fo mae Yes ydi casglu, Yes draw ar ein Mastodon, Meistr y Mastodon. Ie, dwi dal yn cysidro dechrau postio ar threads efo hacklediad hefyd. Ie. Yn fod, ma nhw rwan, mae Mastodon, mae threads rwan wedi dechrau dangos fod nhw federatio, a fyna slidey box yn deitha chdi os ti isio cyhoeddi i'r bob man. So, dwi'n bo, eich yr unig lle dwi'n mildly postio ydy snapio rhywbeth a roed o on the old stories, fel nath like 5 person sydd yn dilyn fi ar Instagram wedi gweld pan nes I trio postio stories o wneud Washa Dune 1984. Dyna sut dwi'n trin hwnna fel hyrwyddor haclediad, achos mae out of context stills o yoga bod Sting. Just anyway, oh my god. Gennai gymaint o zingers am y ffilm. Ddim mewn ffordd wael. Dwi ddim yn mynd I bod, achos mae pawb wedi fel pwpio on the old Dune. Ag am reswm da. Oh, yeah, well, of course. Ond dwi'n mynd I pwpio yma. Dwi'n mynd i'w ddathlu fo fel darno gelf performance art dadaist, sure. Potentially. Yeah, okay. So, dyn ni fel haclediad, dy ddim wastad yn top ar fel royal gossip. Ond pan mae royal gossip... Wow. Hang on, segwe fanna. Dwi basically yn edrych ar llun o Kate Middleton's Photoshop skills. Ond da chi wedi atgoffa fi. Yeah, mae Bryn di atgoffa fi. Fi di neud hyn cwpl o weithiau. Adran y booze. Mae'n amlwg. Ydych chi'n gallu teimlo'r egni heno? Mae'r egni angen... Mae yna rhywbeth yn ei angen heno. Ti'n gwario 2 awr yn y bit o gwachio Sting neu pimple popio. Ti angen rhywbeth. Pimple popping Sting. Mae just y 3 gair yna neu fi ti'n bod yn bach yn sick. Anyway. Yeah. So, right, dwi yn... rhoed hwn drosodd I chi booze feistri. Dwi'n gweld lot o juice coch. Dwi'n gweld rhyw fath o fermented grape juice yn perthyn I chi'ch dau. Sôn am fermented products, dwi'n mynd I fynd draw at Yes gynta. Is the king of kefir, ond beth ti'n yfed heno? O'n I really eisiau mynd i'r deli, ond times, bywyd yn y ffordd a stwff fel na. So dwi'n mynd yn ôl I connoisseur, bicicleta, Pinot Noir. Mae'n ta bicicleta, da ni di cael y bicicleta pan da ni di bod yn heibio. Wel, Pinot Noir, yes, beth yw'r disgrifiad? Mae o'n dweud 83% o warfyniad are powered by solar panels. Right. So dwi'n mynd gwybod, di hynna'n disgrifiad yna fi. Be sy'n gret am hwnna, di hwnna hefyd yn deud I ti sydd I profi bod ti heb di cael gormod, chys beth ti'n neud i'n yfad o, a wedyn ti'n trio reidio beic, os ti'n dal chi reidio'r beic, ti'n cael digon. Dwi'n licio hwnna. Okay. I am a fresh, voluptuous Pinot penis with rich notes of cherry, blackberries and plums together with a balanced ripe palate. This is the perfect Iestyn for grilled chicken or red meat. Yeah, mae'n hollol wir. I mean, ti ydy'r perfect Iestyn for grilled chicken or red meat. Yeah.
Nailed it. Hashtag nailed it. Hashtag nailed it. Be sy ar yr agenda yn Llundain, Bryn? Dwi ar y Trifento Malbec. Ti di cael hwn o blaen? Dwi'n eitha sicr do. So da chi'ch dau di mynd nôl I comfort booze chi? Wel, so dod i angen rhywbeth ar ôl y ffilm. Dwi'n well-balanced with sweet tannins and a velvety finish. Oh, Bryn. Yes. Da ni wedi cael hwnna blaen, do? Do. Dwi'n gweld bod chi'ch dau wedi mynd am comfort booze. Dwi hefyd wedi mynd nôl I the easy drinking, y booze gorau yn fy marn I. Saki, da ni dal ar yr botel o Nanbu Bijin. Nanbu Bijin. Bijis and boobies everywhere. Nanbu Bijin Tokubetsu Junmai. Great stuff. Haid i ofyn I chdi da. Wyt ti beth di bod I Japan? Beth di bod I Japan? Ti'n gwybod be? Mae'n dod fyny I flwyddyn y mis Mai. Na di. Mae'n dod fyny blwyddyn. Wedi ddim hyd yn oed yn jocio. Bach o life changer. Dwi'n actually di wneud dim byd I newid bywyd fi reolo. Ond, fy brain fi di newid. Anyway, oedd o'n amazing. Ond mae booze o Japan yn really ddrud. Ond mae'n lush a ti'n cael hangovers efo. So dwi'n hwnna. Ond hefyd, dwi'n gwrs dwi'n mynd I agor o rwan. Falle na I roi report I chi pan dwi'n agor o. Dyma anreg syl y mamau gan fy ngŵr. Sef... Banana bread beer. Oh my goodness. I mean, mae pobl sydd wedi bod yn gryndo ni ysipin eich efo cofio'n a ti ddim efo'r track record gora efo flavoured beers so dwi'n eitha curious I weld lle mae hwn yn mynd I drach dwi hefyd yn edrych ymlaen fel mi na I fita banana ond pan bod ni'n fach oedd hogle bananas yn arfer neu fi'n sick rhywun peth a sausages hefyd sausages yn arfer neu fi dim ond sick long thin things bys efo'n esbonio lot so fresh bananas pack a whole bunch of aromas while rich malty hops deliver a seriously fruity flavour all perfectly balanced by a masterful blend. Nawr te, dwi ddim yn deud unrhyw le ar y cefn yma os ydy o'n banana flavouring neu ydyn nhw actually yn fermentio'r bananas. Suspicious lack o ingredients. Mae just yn deud contains barley. Mae gen I ymgyrch mis rhif 2 rwan o trio torri lawr ar refined sugars achos bod gwyneb fi yn ffrwydro not unlike rhai o'r special effects oedden ni wedi gweld yn Dune 1984 I fod yn honest so esgoi hynna mi nas I trio avoid your alcohol so dwi just yn yfed nice stuff fel I estyn yn yfed I organic alcohol fo a dwi'n trio esgoi refined sugar. Mi nas I ar Sul y Mame bita 3 neu 4 chunk o baklava o siop nice. ac diweddi fyny y diwrnod wedyn yn edrych fel breuddwyd Dr Pimple Popper. Nice. So, gyn I weld ydy banana bread beer. Gyn I updateio pawb efo close-up photos yn y bore ydy'r banana bread beer ma'n llawn o fel scum. Hwyrach ymlaen os bod Sianed yn agor o nhw'n gwneud breaking news. Ti'n gwybod be? Dylen ni just neud o rwan. For the content. Hold on. Dwi'n neud o for the content. Come on. Barod? Okay. Right. Dyma fo. Barod? Yes, dwi'n gael ti clywed hwn. Good sound effects. Good Foley fanna. Good Foley fanna. Mae'n smelio fel... Glug. Mae'n smelio fel bananas. Good start. Ond mae'n smelio fel flavouring bananas. Alright. The verdict is... Dwi'n mynd yn ddawol. Fermented banana? Ne, banana flavouring, dwi'n na. Mae'n banana flavouring... Fuck, mae'n blasu fel Sudafed. Oh, man. Ond ti'n gwybod be? Na I just yfed o anyway. Gwydnwch, boys. Dyfal barhad a gwydnwch. Dwi'n mynd I yfed yr banana bread beer yma. Chwarae teg I fy ngŵr, oedd o'n gwybod bysau rhywbeth boring ddim yn neud y tro. So oedd o fel, nes I ffeindio'r cwrw mwy o weird I ti. Ac o'n I fel...
fair play. Dwi'n lyfio chdi, ti'n gwybod bod fi'n... Satisfied, he understood the assignment. Do, hipster Yep. y dwyf. Ys i watched YouTube video rili dda. Hipster y dwyf. A dyna fy ngri. A gaf i unwaith eto. Single... Cael y pei. Well, single bean Arabica. Neu, come on, like, coffee wanker job. On a brilliant YouTube video o rwy'n oedd basically di torri lawr beth oedd yr hipster aesthetic a like beth oedd like hipster. Ac oedd nhw just fel, shit, oedd hwn like 10 mlynedd yn ôl. A oedd nhw di absolutely hoelio fo amdan. Like, oedd o basically yn, oedd hipsters yn just fel American gentrification writ large. Ac yn sôn amdan like yr hipsters gwreiddiol oedd lle oedd dyna lle oedd y feather headdresses yn Burning Man a'r stuff yna i gyd. Darllen On the Road gan Jack Kerouac. Oedd o sicr bod y term yn appeario yn hwnna. Ond am actual like countercultural yeah man. Yeah. Back to our regular programming. Mae'r fans yn caru. Siarad am TikTok. Da ni'n symud mlaen i TikTok. So, yes, dwi'n credu ti di bod yn rhoi cwpl o'r rhain fewn a ti di bod yn eitha amlwg draw ar y Mastodon a'r chat efo ni amdan y ffaith bod the US House of Representatives yn deud bod nhw'n mynd i fod yn galed iawn ar TikTok, ond mostly just achos bod nhw'n dod o China a as the Americans yn neud o'n ffain. Ie, mae'n un o'r stories na lle oedden ni'n ymweld efo pam oedd Trump yn rhedeg y sioe yna, ac oedd o yn deud, na, Microsoft yn mynd i brynu nhw, wedyn yn sort of bod dim allan, a wedyn, it'll be American made, beautiful, best app ever. Ond wedyn, nath hwnna ddisgyn drwad, am fod yn diwedd oedd Microsoft, wel, dwi'n gwybod, o'n teimlo fan ni'n cael yn bwliau i wneud o. Ac mae ei weld fatha fod Americans dal efo problem masif fod TikTok yn berchen gan ByteDance sydd yn cwmni Chinese fod TikTok yn cael ei redeg bellach o Singapore, dwi'n meddwl, ynddi? Ond maen nhw'n meddwl fod na rhyw subliminal pethau mynd ymlaen yn America lle maen nhw'n wasti amser i plant nhw ac ond mi nath rhywbeth backfire ar nhw fel yr ail erthigol yn dweud lle oedd TikTok yn gyrru negeseuon allan i pobl o certain oedran i dweud America's going to ban your app don't let this happen, call your Congress representative now. A wedyn so oherwydd hwnna gymaint o galwad a ffôn yn dod trwad yn dweud don't ban TikTok, I love my app, I love it. Ond yn profi point nhw yn dweud you can be manipulated by TikTok and we won't have Chinese propaganda within the US manipulating our teenagers and our 20-something. So nath nhw cicio hynna'n syth hynna'n y troed y fyna wrth wneud hynna lle yn dangos pŵer really oedd gynna nhw dros y bobl ma i wneud hynna. So mae pyn bach o wel be da chi eisiau rwan am fod mae America i weld fatha fod nhw am actually mynd trwad efo hyn a fydd rhaid i ryw radda rwy'n America prynu nhw allan a dwi wedi clywed sôn hefyd fod os neith ByteDance gwerthu TikTok neith gwerth ByteDance mynd i fyny oherwydd fod mae'na report fod nhw'n cael ei marcio lawr oherwydd fod nhw'n berchen ar TikTok. Diddorol. Ond hefyd be nes i ddarganfod mae'na rhyw reol wedi cael ei sgwennu yn America i wneud efo media outlets a communications fod unrhyw ers 1930s yn America mae gen nhw'n real fod unrhyw beth sydd efo dylanwad mawr dros pobl ac yn darlledu gwybodaeth allan mewn ffordd media type yn gorfo cael ei berchen gan gwmni yn America i allu wneud ffasiwn beth yn America. Fe di ddim cael fatha yn yr un ffordd oedd na bapur newydd Mhrydain yn ystod yr ail ryfel byd neu just cynt
lle oedd na Nazis yn ffundio'r papur newydd. Y Daily Mail oedd o? Dwi'n cofio'n iawn. Ond a wedyn oedd hwnna, oedd nhw'n gorfod cau'r papur newydd lawr oherwydd pwy oedd yn ffundio fo. Ac oedd yn cael ei ailagor tan oedd na berchnogion o fewn Prydain. So mae o'n neud synwyr mewn ffordd. Os mae yna gymaint o newyddion yn cael ei reid trwy TikTok. Lle mae hynna'n rhoi Rupert Murdoch, guys? The Australian. Australia, y Queen oedd yn rhedeg Australia, ia? Ond mi o'n, dwi'n meddwl bod o efo US citizenship hefyd, dwi'n meddwl. O, yna ti. Ond, da ni, i ryw raddau, dwi'n meddwl os di hwn yn yr un lle, da ni di bod yn edrych ar, yn y negeseuon heddiw, pwy ydy, yes, o ti dyn hwnna. Nawn ni cadw o fewn y cwrt o fewn yr America, just am rwan. US sues Apple for illegal monopoly over smartphones, wan te. Mi oedd Bryn wedi deithio ni, calm down, love. Di hwn ddim mor fawr a ti'n meddwl bod o? I mean, slight misrepresentation. My learned colleague over the border seems to... Objection, my lord. Conjecture. Go on to Bryn. Wyt ti wedi darllen y sefyll yma? Dedoth ni beth yw'r stori, a dedoth ni pam bo fi di misrepresent. So, hwnna chi just calm down love. Yeah. Oh yeah, sorry. Sa ti byth, Yeah. Bryn, gymaint mwy parchus na hynna. Oedd mwy fatha, be ffwc da chi siarad amdano fucking idiot. So beth ydy, mae'r Department of Justice yn efo rôl i chwarae yn sicrhau bod pobl efo access teg i'r marchnad. So os mae un cwmni mynd yn rhy fawr, mae yna gyfod ddyletswydd i stepio mewn. So antitrust ydy hwnna? Dyna di antitrust, ia. So i nadu monopolies datblygu. So maen nhw wedi wneud yn y gorffennol, ti di cael sefyllfa lle nath nhw torri fyny yr telecoms companies mewn i gyd ac nadu nhw rhag perchen gormod o'r farchad. Y theori ydy os ti yn perchen gormod o'r farchnad ti gallu wedyn eich prisio pobl allan o gallu gystadlu sydd fel wedyn ti'n gallu codi prisio ac ti'n niwedu wedyn yr cwsmar chos gen y cwsmar ddim dewis ond talu ti so lle ti allan prynu'r gwasanaeth am 5 pint y mis wan ti'n ddibynnol yno fo mae nhw'n di codi'r pris i 2 pint y mis so ti'n bucket yn y ffordd so mae gen y Department of Justice i edrych mewn i pethau fel ma wan a seg edrych i weld ydy yr policies ydy yr siap a maint y marchnad yn wbath sydd yn chosi problem ydy hwn di nhw wedi cymeryd cama penodol i nadu pobl gallu cystadlu efo nhw ydy nhw wedi defnyddio'r arian sgyn nhw i nadu cystadleuaeth a balli so mae'n whole lot o bethau sydd yn dod o dan yr umbrella yma so mae lot o rei sydd tebyg digwyddodd oedd pam gafodd Microsoft i cael ei hwnna am ffaith bod nhw'n bundlo Internet Explorer efo Windows so oedd nhw'n gorfod cynnig pop-up fel o'ch ti'n gosod Windows yn dweud ti eisiau rhoi browser arall yn lle Internet Explorer chos hwnna oedd y joc oedd yr unig pwrpas gen Internet Explorer ydy gadw chdi downloadio Chrome So dyna di'r mae'n debyg iawn i be mae'r Ewrop wedi bod yn dadlan erbyn nhw i ryw radda yndi. Yeah, exactly. So maen nhw cael mwy o sylw a i ryw radda mae o'n fwy o beth iddyn nhw bod America wedi stepio mewn i edrych ar y mater yma chys yn amlwg mae nhw'n gwmni yn America so mae'r Department of Justice yma'n efo lot o rem. Mae yna erthigol draw ar The Verge like the 5 key takeaways from
the huge US antitrust lawsuit gan Apple. So mae hwnna'n eitha good. Mae'n rhoi stuff mewn fel Sioned-friendly chunks. Mae hefyd wedi dysgu fi bod Apple CEO Tim Cook yn edrych fel Paul O'Grady. A mae hwnna'n really neis. So ni'n lyfio gweld o yn Lily Savage. Yn y biopic, Paul O'Grady. Oh my God, amazing. Oni fysa Apple yn cael ei rhedeg efo'r un fyrf a Paul O'Grady, R.I.P. Mae'n deud, like, it's all about the US government are keenly aware that green bubbles are uncool. A dyna linell. Ac o'n i just fel, shit, ti'n iawn. So nhw fel, achos bod nhw ddim yn cefnogi RCS, dyn nhw ddim yn cefnogi... Na pan bod pawb yn bryder yn iwsio bloody WhatsApp, sydd yn... Ond... So, ti'n sôn yn fanna efo'r RCS, mae gen ti Apple Wallet, mae gen ti stwff i wneud efo... Lot ti'n efo'r watches a pethau hefyd. Maen nhw'n deud, so smartwatches eraill just ddim yn... Maen nhw actively neud hynna'n noddach i ti integreiddio dyfeisiadau eraill efo nhw. Creu marchnad caeedig i'w hynna na nhw sy'n gallu setio reola sydd fel bod pobl ddim gallu cystadlu yn yr un. So mae'n deud fan hyn, falle bys hwn yn rhywbeth llias ydi. So just ar y busnes like bod iPhones ddim yn supportio gwaith pethau arall, mae'n deud it should be noted that where OS devices from Samsung and Google no longer support the iPhone either. So be mae hwnna'n golygu? Tas y ti'n prynu device oriawr Samsung neu ti'n prynu device oriawr Google, does dim cross-compatibility o Google, so sgen ti... Na, gyda nhw maps ar gyfer iOS. O'i dewis nhw, neu dyn nhw ddim yn supportio fo ni? O'i dewis nhw, ie. Mae'r un peth am Apple ddim yn mynd i greu app ar gyfer Apple Watch i Android. Os dyn nhw'n misio, dos i'n rhaid iddyn nhw, nag oes. Dyna di'r peth odd amdan hwn, ydy fod... Os yr unig... Os fysa fo'n byd wahanol, os fysa chdi'n gallu mynd i siop Apple, prynu Apple Watch, ddim fod yn berchen ar iPhone, mae'n byd Apple arall, a fod ti'n gallu setio fyny'r Apple Watch, a na fo ti'n angen un byd arall i setio fo fyny. Like open. Ti angen iPhone i setio fo fyny, dweud. So, really, dos am pwynt i chdi cael Android, os gen ti Apple Watch. So ti'n deud bod di'r Apple Watch ddim yn ddyfais yn ei hun, mae o'n peripheral. Mae'n linked i... Mae rhai chdi gael iPhone i'r dechrau'r Apple Watch off. Ond unwaith ti di wneud hynna, dos i'n rhaid i chdi gael o wedyn. Ond so hyn di'r pwynt, hyn be mae fydd yr Department of Justice yn edrych mewn i ydy'r syniad ma o ydy'r ffaith bod y technoleg wedi dylunio weithio fel yn nadu cystadleuaeth. So ti war yn gorfo gwario 500, 600, 800 ar watch, ti'n gorfo wedyn prynu ffôn am 800 i gael o damn thing i weithio. Ti wedyn y ffaith bod yr llywodraethau llawn yn creu apps iPhone yn feddwl wedyn bod nhw'n rhoi gormod y bwar yn dwylo i'n cwmni. A be mae hynny wedyn yn meddwl i'r cwsmar. Ond y reality efo pethau ydy, maen nhw'n andros o pethau cymlaeth. A mae'n mynd i cymeryd blynyddoedd i ryw raddau i ddod i unrhyw fath o atab. A be sy'n ni gofio hefyd ydy, mae'r etholiad yn dod i fyny yn America. A ydy hwn yn rhywbeth mae'r Department of Justice yn mynd i cario ymlaen mewn i'r administration nesa. Da ni'n pwy awyr. Mae Ewrop wedi gwneud gwaith ar yr App Store y peth yn barod yn dod, ti'n dweud? A so fe wnaeth nhw ddangos i America, wnaeth nhw dweud, gwrandewch, mae Ewrop di wneud hyn, be swn i'n neud hynna hefyd yn America, a wnaeth nhw dweud, alright, fine. Ma nhw'n... So, settlement fydd o mwy na thebyg lawr y lôn, a fydd na... So, swn i'n disgwyl lot i ddod o hwn, at least yn y tymor byr, ond mi fydd eich rhywbeth bach yn dod hwyrach ymlaen rhyw newid yn y ffordd mae'r pethau'n gweithio.
Dwi'n da lle mae'r bobl ma'n dod o, ond fel yr Apple apologist, mae lot o'r be maen nhw wedi rhestru fatha blocking super apps, ond super app ydi fatha un o'r reis gyn China ti'n defnyddio'r app yna yn hytrach na'r operating system sydd ar dy ffôn di, so ti'n byw o fewn yr super app yna. Dwi'n gweld hynna'n thing stupid, ond os maen nhw eisiau gwneud yna, dwi'n cofio Apple yn actively blocio rhywbeth oedd yn gallu wneud mwy na un peth o fewn yr app. A wedyn, maen nhw wedi adresio, lot o'r stwff efo yma, maen nhw wedi adresio yn barod, ond eich fod wedi cymryd mor hir i hwn wedi cwrt, mond rwan ma'n dod allan, fatha suppressing mobile cloud streaming services. A fatha ar chwarae games, Xbox Clouds. Like games stuff. So mae hwnna'n dod, maen nhw wedi cyhoeddi fo hwnna'n dod. A dyna pan ti'n dweud, dwi'n credu, mae hwn yn mynd i ddod, mae'n y pwynt yn mynd i ddod, lle mae Apple yn mynd i chi tre rownd i'r llys a dweud, mae bob dim maen nhw'n cwyn amdan, da ni di ffixio, so be ffwc maen nhw'n mynd on amdan? Mae just yn ddiddorol, achos fel rwy'n sydd wedi symud draw ffwli erbyn hyn, o fel yr Android, achos dwi'n trio cofio, like, Bryn, pryd o ti di symud draw, fel, da ni yn... Rhyw 5 mlynedd y bellach. Achos dwi'n cofio fi'n symud draw, fi'n cael yr SE RIP, SE gwreiddiol. Ni'n siarad am tiny phones eto, allan ni'n siarad am tiny phones, rhywbeth eto, the death of tiny phones. Ond dyn ni'n eitha locked in yn teulu rwan, tymod, mae o'n unwaith mae un o'n tymod, mae'r teulu gyd arno fo, does na ddim croes, tymod, a dwi'n gwybod, yes, dwi ti wedi bod in on it o'r dechrau stwff. Ond dwi'n gweld weithio bod, like, y Find My ddim y gweithio yn gret i cadw trac ar y teulu a pethau felly. Ti just yn teimlo fel, ond os dwi eisiau newid, mae pawb arall yn gorau newid hefyd. Like, ond I suppose dyna di... Ond ar y pwynt Find My... friends thing, os ti'n cadw trac ar teulu a falle. Dwi bod rhywun ffeindio fo'n shocking os dwi'n allan ac yn siarad efo'r rhieni eraill ac maen nhw'n dod, sôn wrth fi, maen nhw'n just agor i ffôn, sorry, dwi jyst yn checio lle mae'r map ar y funud. A dyn nhw'n agor Find My, maen nhw'n agor rhyw app third party arall ac yn checio ar ei plant ar hwnna. Ond mae Find My Friends am ddim, pam ti'n talu am hwnna? Dwi'n yn gwybod, o'n i'n gwybod bodolaeth Find My Friends. Mae rei pobl, os maen nhw wedi dod o Android efo apps eraill, maen nhw just yn automatically lawrlwytho'r apps yna ac yn sticio efo heina ac yn cer ymlaen. So dwi'n meddwl, i lot o'r pethau sydd allan yna, lle mae Apple yn cynnig, mae yna alternative iddyn nhw. Ond maen nhw'n cynnig lot o fewn y pecyn ti'n gael o fewn yn efo a mae o'n anodd wedyn, dwi'n eisiau gadael hwn. Wel, ti'n gwybod beth newn ni, pan mae Vaughan Gething yn flexio i phenomenal cosmic powers newydd o fel arweinydd Cymru ac yn mynd â Apple i'r cwrt fan hyn, dyna pryd newn ni reportio yna fo go iawn. Fydd yn effeithio yna ni wedyn. Ydy o'n mynd i gwyno Where's My Wealth? I mean, anhebygol. TBH. Gan fod o rwan di cyhoeddi fod yn dysgu Cymraeg after how many years? Wel, so ti di gallu cael jump ar y sefyllfa, Fawn? Dwi'n mynd i neidio'n gyflym iawn i erthygl wyt ti di stick in a notes o'r Metro. NHS surgeons have used Apple's Vision Pro goggles during an operation in a UK first. A dwi bach fel, un, oedd hynna'n gwic iawn. A team at Private Cromwell Hospital in London used the £2,700 virtual reality goggles to operate on the spine of a male patient. Mae hwnna'n neud o swnio fel bod y surgeon un o'r nurses, scrub nurses, whack. Oedd yn mynd, gan y boi katana yn rhyw fath o samurai game. Only one member of the team, a scrub nurse, wore the goggles as she helped prepare, keep track of the process and choose the right tools. The device allowed them to see the real world with virtual screens highlighting important information. Ti'n gwybod pan ti fel,
dwi'n licio'r syniad, ond dwi really ddim yn licio'r syniad. Dwi'n gwybod, be oedd y benefit o hwn, heblaw am bod nhw'n gallu mynd. O, checia cool, da ni, exactly. Clickbait. Mae o'n y Metro. Well, he told the Daily Mail hefyd, so, yeah. Y peth ydy, da ni wedi gweld fatha heads-up concepts o'r blaen, lle ti'n gweld peiriannydd yn trio gweithio'r car, a mae'n gallu gweld fatha rhyw virtual model o be mae'n trio gweithio'r, a mae'n gallu explodio tamad yna fo i gael fatha breakdown mae nhw fod i fynd yn y sequence yma, mae'n dangos fatha animation, a ti'n, reit, dwi'n gwybod beth dwi'n fod i wneud fatha beth. So mae'r stwff fel an, dwi'n chi gweld y syniad ti'n gweld efo... Fi credu bod Cymru di sgorio, achos mae kids fi newydd fynd yn nuts yn stafell. Di'r kids... Mae nhw'n operatio... Ie, mae nhw'n operatio... fi di torri sbaen! So ti'n chi gweld really use case fel lle, so mae nhw'n neud fatha practisio ar surgeries ar simulators y bachu, so ti'n chi gweld 3D rendering, so ti'n mynd fatha, dwi'n enghraifft y cut y fama, a rhaid i fod yn ofalus, chos os dwi'n mynd yn rhy bell, mae'n cytio yn yr nesa, a dwi'n paralaisio'r boi, so ti'n chi gweld y mantais fel la, mae nhw hefyd yn cael trafferthio efo, ti hefyd yn meddwl os mae nhw'n 2 awr o surgery ddyn nhw'n dweud? So ti'n chi meddwl dros 2 awr, ti actually cofio'r proses end to end, so mae'r cael o just otha checklist otha, right, reattach spine, hang on, what a step 3 to step 4 o hwnna. Pam dwi wastad efo Alan Key a Nutter a Dowling Peg. What is the cofio future? Enjoy your affordable Swedish crap. Good Swede. Ond, so mae'n neud sens fel, ydy o'n mynd i... Mae Apple... Wel, dwi'n mynd yn oed ar werth yn Brydain eto. Hwna sy'n bech fel. Ie, dyna sy'n odd, de. Nhw just i importio un, a just fel... Ydyn nhw di ar bwrpas cael un i fewn i wneud hyn? Clickbait. Ti'n gael private hospital ydy fi. Ti'n gael bobl fe'n, hwn di'r hospital dwi eisiau mynd i. Peth problem efo'r Vision Pro ydy, mae o'n... Efo'r iPhone, o gyn ti... oedd o'n amlwg yn solution i problem. Efo'r iPad, oedd actually oedd yn solution i problem. Lle mae hwn, yr Vision Pro thing ma yn solution y chwilio am problem. So mae'n trio dangos oedd yn use cases mae gyd. Mae'n trio dangos sut ti'n gallu defnyddio'r pethau ma. Ti'n gorau poeni efo Apple bod hwn tam bach o Goldblum's law o fel, maen nhw wedi gweithio gymaint maen nhw wedi gweithio gymaint ar fel it's fucking revolutionary, ni'n mynd i wneud hwn, ond heb actually feddwl fel dwi'n siŵr sut i be fel mae Siri dal yn fucking idiot. Mae Siri di ffonio bobl wisos yma i fi pan nes i just gofyn maint o fucking gloch o fi. I can't carry on like this, Iestyn. Wel, mae'r cyhoeddiad come on ta, jumpio fewn ar hwnwan. Eto, fel fod... Right, lle mae'r... Siri, mae nhw wedi bod yn actively gweithio ar yr AI, a fe Siri yn well yn WWDC yn mis Mehefin, ac maen nhw yn cyfweld â cwmnïau eraill ar gyfer pan mae Siri yn dweud I'm sorry, I can't find that, but I found these on the web for you. So, pan mae hynna'n digwydd, mae o'n mynd allan i unau Google Gemini neu ChatGPT, ac fydd hwnna'n cymryd drosodd o'r wrth Siri, fydd yn cael extra smarts i fod on device. Oedden ni'n byw mewn gobaith, y tri yn ni am fisoedd rwan. O'na obaith yna mynd. Dyna pan maen nhw wedi bod mor slow ar hwn, achos maen nhw'n gweithio ar large language model nhw hun, fully integrated efo'i shit nhw gyd. Mae'n mynd i fo'n gret,
Mae'n mynd fel werth y cannoedd y bunnoedd, da ni'n gwario ar ei shit no, cos bod ni'n locked in. Mae'n mynd i fod yn ffain. A wedyn, mae The Virgin deud, Apple is reportedly in, quote, active negotiations with Google to bring its Gemini generative AI technology to the iPhone. Alli di just gael a fucking Google app? Alli di just gael ei wneud o? Ia, ond oherwydd fod nhw mor gaeth ac ma nhw'n cwrt ac ma nhw di cloi bob dim lawr, ti'n methu cael just y Google app yn rheoli bob dim. Ti'n gallu agor o a wneud o, a dim dyna report, ti'n hollol iawn. Ia. Ond... ond yr gobaith sydd gyda nhw ydy fod sgyn Apple ddim y gwybodaeth i gyd allan yna am y cwestiynau'r byd, ond am stwff sydd ar dy ffôn di a dy ddyfais, be bynnag ddyfais, mi fydd machine learning yn cicio fewn lot gwell i fod try it to believe it. Ond, on a positive note, wythnos dwytha o'n i ar beth sy'n gael antibiotics. Oedd e, Gian. Ac o'ch ti'n gorau cymryd nhw 8 yn bore, hanner dydd, 4 ag 8 o gloch y nos. A wedyn, so nes i just, cofio cymryd y tablet yn bore. A wedyn, shit, byddai'n gorau cofio wneud nhw bob hyn. So nes i dweud, hey lady, set an alarm for midday. Nes i weld yn osod alarm yn midday. A wedyn oedd yr little Siri icon dal yna. A nes i just dweud, and another one for 4. A wedyn nath o automatically adio 1 yn 4 a wedyn nes i dweud and another one for 8 a nath o neud heb i fi dweud set an alarm for 12 set an alarm for 8 oedd o'n dallt y continuation o'r sgwrs a dwi erioed i gweld o'n hynna blaen. Mae o'n mae gwrandawyr i gyd yn gwybod yn teimlad yn ni, fel fi specifically, am yr embarrassment o y missed calls wyt ti'n rhoi i bobl. Bosses gwaith rhan fwy ar amser. Mae'n a lot mwy o mae'n pocket dialing mwy, mae'n dodgy dialing Siri dial, Sys dial. Fel o'n i'n deud, mae Siri fi yn he's a youth from London a mae'n deud sit your alarm ac o'n i just fel calling Helen boss. I'm like, no! Cancel. I won't. Yeah, I've cancelled that. And I'm like, fucking I found her now, right? Yeah, I found her. She's. The fuck did you tell me to phone her then? The fuck you doing? Dwi'n byw mewn Guy Ritchie phone. Like, a more funny, cos ti'n meddwl am Siri, chos mae Siri wedi bod yn wyddelig efo fi ys dipyn, a wedi bod yn Indian cwbl weithiau, chos dwi'n fel, ti'n gael chast diddorol o bobl, gan bod ti'n mynd siarad Cymraeg, dwi'n mynd esgus bod ti'n fel, ti'n fel, sais neu whatever, ond oedd yr option fel, like, London, neu like, South London, neu rhywbeth o'n i fel, mae hwn yn ffynnu, neu roedd hwn arna. Does na ddim... So, beth i enw'r un yma? Hold on. Okay, ceriwch chi mlaen efo stori arall, achos dwi 100% yn mynd i ffindio hwnna. Hold on. I fynd o'n i, cario ni mlaen efo'r AI, nath pawb ohono ni wylio figure 01 plus OpenAI robot yn cynnig afal i person a cadw llestri. Hold on. Just English United Kingdom, di yna fo? English United Kingdom, ond mae'n proper, like, Llundain. So mae gen ti, like, gen ti English Australia, English Canada, India, Ireland, New Zealand, Singapore, South Africa, United Kingdom neu United States. So mae wedi cael gwared o posh man Siri. Hold on. So dwi'n cicio... Yeah, dwi ddim yn deud, like, dynes neu dyn neu whatever. Mae just yn deud, like... sbiwch ar y gyd yr options mae gyd a dim Cymraeg. Anyway, esgusodwch fi, mae'n ddrwg gennau. Robots. Love robots. Sorry, yes, da ti'n ganol. Yeah. So, o'n i just isio, fod dwi wedi cael feedback gyda chi am y fideo yma dros text, dwi isio in-person reaction. Okay. Sorry, dwi'n cadw llestri, so dwi'n methu rhaid mwynhau. Ond dwi isio rhywbeth i fita, Bryn.
Wel... A beth ti'n mynd i wneud am y llanast yma? Eich ti ddisgwyl. Fel dwi'n deud, mae gyd o'r AI robots stuff, mae Estyn yn gyrru draw, achos mae'n lyfio nhw, dyn nhw ddim yn mynd i curo robots o Mitchells vs. The Machines. Robots o Mitchells vs. The Machines yw diwedd ein bodolaeth ni as a species, ond maen nhw hefyd yn hilarious. Oedd Bryn, rioed wedi gwachod Mitchells vs. The Machines, so nes i orfodi fo specifically watched... No. Hang on. Come on, Bryn, come on. Eto, objection, my lord. Nes ti yrru'r link i fi. Nes ti ddim gorfod i ti. Nes ti ddim watcho do? Nes i gwylio dan. Oh, fuck's sake, Bryn. Maen nhw'n hilarious, maen nhw'n brilliant. Mae'r peth gorau mae Netflix di ariannu ers blynydde. Dwi'n cymryd air ti. Please. Ond, so... so mae'r thing yn cynnig dau... gret, mae'n cynnig dau beth ar unwaith. Gret, well done. Da iawn chi. Ond oedd o'n unnerving doedd? O, mae'r fideo nid... I fi oedd yn eidion... O'n i'n am bod y fideo di gael ffeicio yn hyn. Oedd y ffordd oedd wedi cael ffreimio nid edrych fatha... Ydy'r ddau beth mae'n digwydd ar un pryd. So, ti sort of wondro, ydy o actually yn neud, ydy o actually yn rhywbeth sydd wedi digwydd ar yr un pryd, chos dwi'n eitha am bod... Mae hwn yn Kate, yeah? As a robot, I like to dabble in image manipulation. Sorry, dwi'n goffo codi i'r grandawyr, unrhyw un sy'n teimlo bod yn awkwardness ma, dwi'n cael problemau gyda hip, hen berson, a dwi'n goffod codi, wel, mae fod bob fel hanner awr, ond dwi'n gwybod swaith wedi bod yn recordio fan. So dwi ar hyn o bryd yn twercio tra'n podcastio, so just bear with. Yeah, please robot, twerk for us. Please, massage Sioned's glutes, cos dyna beth sydd angen. Guys. Be sy'n hwnna fi chdi bach o'r diffaid cyn i ni gychwyn y sioe oedd Sioned yn mynd on amdan Cardigan Mums OnlyFans content, right? A mae hi wan yn siarad amdan massaging glutes a twercio. So dwi sort of... Mae hwn ydi haglediad After Dark. Chi'n gwybod mae yna ar haglediad. Dwi ddim yn addas i rhai mwy sensitif neu ifanc yn ein plith. Ond y Saesneg... Neu unrhyw fath o... Neu unrhyw fath o randawyr. Balchdar. Balchdar ni hynna'n. Hwna. So, un peth swn i'n really licio neidio fewn i, just, sy'n yn oce, hefo chi, guys, cyn bod ni'n mynd i siarad am dŵn. Brig y dŵn. So podlediad dwi'n gwrando arno sef The Urbanist Agenda. Mae na YouTube channel o'r enw Not Just Bikes. Jason dwi'n gwneud Jason Slaughter di enw fo neu rhywbeth, ac yn i just fel mae hwnna'n amazing. Mae o ydi bod yn gweithio i fel cwmnioedd tech a electrical engineering a stuff round y byd, a mae o ar hyn o bryd bod i byw mewn fel pob math o dinasoedd, Llundain, Brussels, Hong Kong, Los Angeles. Mae'n dod o fake London, mae'n gael efo London, Ontario yn wreiddiol. Mae rwan yn byw yn Amsterdam efo'i deulu, a mae gen efo channel YouTube sy'n greu, sy'n just yn dyna be gath fi fewn i just urban design a hwnna fodd yn y fideos na am SUVs. Yes. Just cars, oh my god, mae di cyfres yna'n gret. Ti'n mwyn be, ers i'r cost of living crisis really cicio fewn, mae'r amount o stupid Land Rovers dwi wedi gweld ar strydoedd Grangetown wedi mynd lawr lot, a dwi yn ddiolchgar tu hwnt am hyn. Ond oedd gen fo, so mae gen nhw podlediad o'r enw The Urbanist Agenda, so dwi'n gwrando hynna, a weithio maen nhw just fel, why are Amsterdam's trams so shite? What, compared to like everything else that's even shiter in Gymru neu whatever. Neu fel, hold on, Amsterdam's trams are great, but Amsterdam's trains are shite. Ac yn i fel, okay, diolch am hynna, Mr. My gold car gets too hot in the sun. Wyt ti di gweld sefyllfa trafnidiaeth Cymru? Ti'n mynd gall... Nes i edrych fyny, faint sy'n cymryd i fynd o Gaerdydd efo Chynlleth ar public transport, a rwan mae o fyny 7 awr a hanner, achos mae yna landslide yn yr Amwythig, sy'n golygu bod dim ffordd i gael tren mewn i Canolbarth Cymru am like misoedd. Alla i ddim hyd... Chi mae'n gwybod yna.
Mae'r banana bread beer mae'n cico mewn. Von, get on it, man. Sort it out. Von Gething. Fucking- Stopia bod yn dodgy politician ac yn adrobeth. Get on with it. So, y benod diweddaras gen nhw ydy Living with Self-Driving Cars gyda Twitch streamer o'r enw Bike Curious. Sydd yn really... So basically, mae Bike Curious yn boi o San Francisco sydd yn ar Twitch yn live streamio bob di Sul a mae just yn roidio round ar ei chopper fo round San Francisco. Mae'r vibes yn immaculate. Mae Mae gen o playing cards yn y just, oh my god, mae just gymaint o cool dude. Ond, oedd yr podlediad mae'n really, really ddiddorol, chos oedd o fel, so fel cyclist, sydd yn commutio yn San Francisco, dyn ni wedi goffod dod i wynebu driverless cars. Achos, ond mae mor ddiddorol, it's very Bryn of the Bar stuff hefyd, achos oedd o fel, mae San Francisco wedi caniatáu i driverless cars basically cael ei beta testio ar y strydoedd hefo bobl, a mae bobl wedi cael ei lladd. A ddim person. So completely humanless cars yeah. Achos bod basically y cyngor like tech bros sydd yn finansio'r y ddinas ag mi oedd gan un o'r bobl oedd wedi caniatáu'r permits ma massive links hefo'r cwmnïau mawr Waymo a'r cwmnïau mawr sort of humanless cars ma. A o'n i just, oedd o'n fascinating, cos oedd o fel, ti i ddechrau fo, wyt ti'n freaked out amdano fo, ond dyn ni fel riders yn San Francisco wedi just gorau dod i dderbyn, mae hwn yn hazard arall, dyn ni'n goffo delio fo. Ac oedd o just fel, mae di really dechrau effeithio ar y ffordd mae bobl yn croesi'r ffordd o bethau, achos oedd o'n deud, os wyt ti yn erbyn human, ti'n gwybod, like, ti'n yn gwybod sut mae'r human na'n mynd i'r actio. So ti'n croesi ffordd, fel, dwi'n teimlo'n eitha diolchgar yn Gaerdydd. Os wyt ti fel human yn dechrau croesi ffordd, sa neb yn mynd i actively trio mywot i lawr. Oedd o fel, yn America, it's 50-50. Ti'n yn gwybod beth fath o psycho sy'n fanna. Ond o'n deud efo driverless cars ma, ti'n gallu just sefyll o'i blaen nhw, a nhw ddim byd i ti. Ond, conversely, oedd na un o driverless cars ma wedi hitio menu, oedd o di nocio hi drosodd, oedd hi di diflannu o fyw y cameras, so oedd y car di mynd, there's no obstruction here, a just wedi cario mlaen i dreifio, hefo hi yn cael ei thynnu o dan y fo, oedd hi ddim wedi goroesi, oedd hi wedi cael ei lladd am hynna. Ac, mo just fel, like, a pwy sy'n gyfrifol amdan. So mae'r podlediad yma'n ofnadwy ddiddorol. So Living with Self-Driving Cars ydy yna fo, so chi'n edrych o fyny. Ond mae o'n mynd fewn i siarad amdan mae yna grŵp o Very San Francisco, grŵp o bobl sydd yn mynd allan ac yn cownio y ceir ma. Achos mae sensors y ceir yn gweld bod cones is a sacred object. Maen nhw wedi cael ei dysgu bod cones golygu ti ddim yn gallu mynd fanna. So maen nhw'n sticio cones ar bonnet nhw sydd yn absolutely short-circuitio'r ceir ma. Mae'r ceir fel, it's a cone! Twyd fel key, just fel, lle wneud dim byd? So maen nhw'n absolutely strandio. So mae gen nhw the week of coning, lle maen nhw just yn mynd, a maen nhw'n llythrenol cownio y ceir mae gyd. Just i ddangos fyny. Ond rhywbeth arall oedd y podlediad ma di dod fyny oedd Bike Curious wedi deud. Basically, mae'r ceir yma hefyd, mae gennyn nhw fel drone pilots. So dyn nhw ddim yn completely humanless. Mae gen ti drone pilots, basically, sydd yn Waymo headquarters neu rhywbeth, sydd yn sort of goruchwilio falle 4 neu 5 o'r rhain. Mewn ffordd dda, ond oedd o'n deud weithiau, mae gen ti 4 neu 5 o bobl ar un car, mae'n deud fel, mae'r human, mae fel y Wizard of Oz, mae fel, tu ôl y curtain ma, dydy'r rhain ddim yn driverless cars, maen nhw just yn like physical driverless cars. Maen nhw... Ydy'r pobl sydd yn HQ yn sobor yn dreifio ceir. I mean, ydyn nhw'n cerio, ydy o fel Silicon Valley neu rhywbeth, the comedy neu rhywbeth. Oedd o'n really ddiddorol gen i fi i edrych ar dyfodol potentially
Di Prydain, ti'n teimlo'n eitha lwcus, like, dydy'r mass rollout o'r stuff yma ddim yn mynd i ddod. Just y syniad o... Mae'n arbrofi nhw mewn llefydd sydd ddim yn ganol un o trefi mwyaf yn y byd. Mae nhw hefyd efo person yn y car. Be sy'n nuts ydi? Mae gen ti y syniad ma, like, mae mor American-centric a mae mor car-centric. Nw'n ni rhoi biliynau fewn i ymchwil driverless cars. Yn hytrach na biliynau mewn i AI, like, optimised public transport. Right? Ti'n cofio fel da ni di sôn mis diwetha amdan, like, sut machine learning yn gallu absolutely gweddnewid bus routes a gallu gweddnewid amserlenni trains a pethau. Mae Silicon, like, mae'r capitalist hunanoldeb car-centric Americanaidd o, well, obviously mae pawb angen ei car ei hun a mae rhaid I ti individualism a just oedd o'n really ddiddorol. So ti'n meddwl I ryw radd o fysa'r hawddach gweithio ar bus self-driving achos mae buses yn dilyn routes pendant, maen nhw'n dilyn, maen nhw'n gorau stopio yn y llefydd penodol, maen nhw yn mynd ar hyd i'r rhan helaeth, maen nhw'n redeg ar hyd strydodd mawr yn y trach na strydodd bach. Dyn nhw'n gorau delio efo parcio yn yr un ffordd na bu fel la, so... Ond dydy'r capitalist imperative ddim yna. Dydyn nhw'n mynd I wneud y pres allan o'na. So problem hefyd ydy cwestiwn gyfreithiol fel pwy sy'n gyfrifol os mae'r thing yn nocio rhywun lawr. So ydy'r cwmni gyfrifol, operator yn gyfrifol, ydy y pobl nath ysgrifennu'r meddalwedd gyfrifol. Da ni'n gwybod, dydy hyn heb di cael ei brofi eto, a da ni'n redag ymlaen I mewn y peth yma gyn ti cwmnia sydd yn werth biliynau o bunna sydd yn mynd I gallu efforddio taflu arian at hwn I cadw fo allan o'r llys I conhir. Dyna beth sydd wedi digwydd yn San Francisco. Mae'r ddinas yn hollol ynghlwm ar cwmnïau humongous ma. Ond wir chi, so the urbanist agenda di'r podlediad, mae'n super diddorol. Mae gennau ffrind go iawn sydd di bod allan. No way, Estyn. What? Mae'n dyn. Sydd di bod allan yn San Francisco yn eitha diweddar ac oedd na rhyw conference yna ac yr argraff o tu allan mae San Francisco licio peintio di fatha Silicon Valley a this is the place to go and make it ac oedd hi'n deud fod oedd y lefel o dlodi ac y gap rhwng y gwylod a'r top yna yn anhygol a sut mae y pobl lleol I gyd just I weld mor desperate I gael help efo just adnodd a byw normal. Problem y cyffuria. Mae'n lot o California yn, dwi'n credu na o be, dwi'n trio cofio lle o'n I wedi cael YouTubers, teithio neu YouTubers yn siarad amdan like, diwylliant California di achos bod dyna pa math y film industry yna achos mae'r tywydd consistently cynnes so mae gymaint o bobl sy'n digartre neu deda bod ti di mynd draw yna I trio gweithio stuff mae digartrefedd yna achos bod ti'n gallu byw allan a ti'n gallu surviveio allan yna heb gartre so mae Gaea yn California mynd I fod lot Gaea New York Gaea New York dydy na mae'r mae yn America na microcosm yn dydio California mae'n
a hynny'r peth, so mae gyd si really, fel ti'n deud, yr cwmnia tech ma sydd berchen ar y dre mwyn o lai yn byn hyn. Mae pobl lleol yn cael ei prisio allan o'na. A ti'n gweld o, mae'n lot o trafferthion wan efo dwyn sydd yn feddwl bod cwmni yn symud allan o ganol San Francisco wan sydd yn fel bod yr pobl sy'n byw na ddim yn gallu cael mynediad i gwasanaethau a gan bod na ddim pres yn mynd o gwmpas dydy nhw methu effordio'r gwasanaethau iechyd nhw methu efforddio gwasanaethau heddlu na be fel la so mae lle jyst yn dirywio ti'n be, dwi'n gweld Caerdydd fel na like, y pobl yn cael ei prisio allan mor bonkers sorry, diolch yn California na ond sorry Bryn oedd yn just rhywbeth i dod yn meddwl i a hyn hyn ti'n gweld wedyn efo fel ti'n dweud, suppose efo'r stuff individualist ma, so'r syniad ma, ti'n mynd gorfod, ti and loft conversion, ti'n cymryd y lift lawr i dy self-driving car di, mae'n wisio chdi trwy'r stryd, ti'n mynd gorau gweld na neud efo neb, ti'n cyrraedd y Google Campus, ti'n mynd straight fewn i dy swyddfa, ti'n holla, dwi'n mynd gwybod, falle bod Llundain yn y siampl gwahanol iawn o hyn, dwi'n ffeindio mae suburban driving mae na bubble yn cael ei greu dydy bobl so, masif gwahaniaeth i fi o'n i'n lwcus iawn bod fi wedi gallu cymryd gallu magu teulu fan hyn a da ni'n gallu beicio i'r ysgol a pan oedd y plant yn fychan ac o'n i'n ar cyfnod mamolaeth o'n i'n gallu cerdded i llyfrgell like, llyfrgelloedd mae hwn yn whole show arall lle ni fynd just pwer llyfrgelloedd y pethau a'r tro cyntaf i fi achos o'n i wedi bod mewn bubble car bubble gwaith 20 something just dim yn rhan o'r cymuned really a wedyn unwaith o'n i wedi dechrau beicio a cerdded i llefydd o'n i'n gweld yr un bobl o'n i'n mynd i siop gornel yn hytrach na mynd i Lidl's o'n i'n mynd i Mrs Lollipop sydd yn ffigwr humongous yn ein bywyd ni dwi'n mond i like, ti'n actually'n cael chat o Mrs Lollipop ond mae'r gweld y gwen yna a mae hi'n literally cadw plant fi'n saff bob di just y stwff yna a mae'r syniad o self ti'n mynd roed yn goffa siarad efo taxi driver os ti'n mynd roed fucking self yr syniad mae capitalism yn cadw ti'n unig mae Amazon ti yn clicio rhywbeth ar Amazon ti'n mynd i ofyn cyngor neu benthyg rhywbeth o rhywun sorry, mae hwn yn real mae hwn yn dofn yn fi a ti'n gweld o i rhywbeth so mae'r rhywbeth really lot o eitha ffresh i lot o'n ni oherwydd yr pandemic a ballu'r syniad bod ni gyd yn glwm yn y tai ei methu gadael a methu bod allan methu cymdeithasu a ballu a da ni di rhyw radda mae'n sôn efo yn Llundain bod y bywyd nos heb di really dod yn ôl ar ôl y pandemic ti'n cael o'n allan ar penwythnosa ond really wedyn ti'n mynd allan a yn ystod yr wsos a mae'r lle mae bob man di cau ebyn un ar 10 so mae'n gyd ti wedyn yn gweld efo sy'n mae pobl yn ymddwyn mewn theatres mae'n gyd yn mae pawb di anghofio well okay so eto mae'n mynd yn swnio really fucking don't point it's your show it's your podcast Bryn os da chi'n cael problem efo go fuck yourself is i'r opera hashtag opera problems ac oedd y gret opera nhw Yennefer ac oedd o fi'n cedi oedd Yennefer yn canolfan y millennium like blynyddoedd yn ôl achos dwi'n cofio gweld o'n mynd ma'na opera o'r enw Jennifer opera o'r la Czech Janusz o 1912 i fi gofio so mae'n eitha ifanc yn yr set o'r fatha classic operas ond tragedy yn amlwg ond oedd gret y performiad ac oedd y
staging yn andros o beth yn anhygol o gret. Nes i rili mwynhau. Ond, oedd gyd ti bobl yn affodus oedd wedi gwerthu gymaint ticedi oedd yn gobeithio, so oedd yn gorau gwasgu pob mewn i symud pobl lawr i'r le. So gyda ni seti... Actually, gyda ni seti gwell am lot lle. Chdi oedd y riffraff. Fi oedd y riffraff, Ie, mae hynna'n neud sense. O'n i up yn y nosebleeds o'r blaen, o'n i wan yn level 2. So, mynd y 4 lawr i 2, so fucking going up in the world, man. Ond o'na bobl ar y rest y blaen ar y balcony yma oedd wedi penderfynu codi ar ei traed i roed standing ovations dwi ddim yn cofio bod nhw'n thing. Obviously rwan mae pawb yn cael nhw. Wel mae'r thing yn yr ti bod yn yr culture pages o sôn amdano'r ffaith bod mae'r standing ovations just at a drop of a hat. Cytuno. Oedd hein yr rot y blaen yn y pobl hun tu ôl iddyn nhw yn cwyno chos oedd nhw'n methu gweld yr curtain call a oedd troi fewn i bach o opera drama! So opera drama, ond y pwynt ydi fel ti'n deud diolch yn syniad o fuck you, I'm going to do my own thing fath o beth a dio ddim yn dos am sort of syniad o cymuned na'r ffaith bod chdi'n yna i fwynhau y peth efo'ch gilydd. Dyna pam i ryw radd dwi'n poeni bach am y stwff dwi'n byd i'n neud o beth i'n siarad amdan ond i ryw radd y stwff y blackout nights ma yn y theatr y syniad bod ti'n creu gaps a gwahanu yr audiences er lle dod nhw at ei gilydd a creu cymuned sydd wedi gweld y thing. So mae'n gyd yn a mae'n beth ti'n neud ydy ti'n creu barriers a separate a da ni'n gadael i hynna digwydd ryw radda da ni'n gadael i'r barriers mae'n creu da ni'n ddim a dwi'n bod digwydd i fi dwi'n meddwl lot am y ffaith bod dwi'n really nabod y ffawr yn heb yn hyn so dwi'n bod yn trio gweithio ar cael allan a gweld a dod i'n nabod mwy o bobl ond mae'n really fucking anodd mae'r skill na di muscle ydi o ddo mwy a neud i fo ond yr whole syniad a dwi trio cofio falle na fel y YouTubers ma dwi'n watched sydd yn like sustainability mae yna lot o crisscroes rhwng anti-capitalism a sustainability mae i gyd yn un peth a lle maen nhw'n deud holl job gwerthu stwff i ti ydy neu ti'n unig ti'n isolated ti'n mynd gofyn i ffrind am rhywbeth ti'n prynu fo ti'n mynd gofyn i ffrind i fenthyg rhywbeth ti'n prynu fo hwnna i gyd ydy o wedyn mae just mae'n a lot dwi'n trio meddwl lot mwy mae hwnna'n idea dwi'n really gweithio arno hyn o bryd mae just y syniad bod ti'n gallu creu so o'n i'n meddwl hefyd chos ni'n siarad efo taxi driver amdano fo dod o blaen oedd yn sôn amdan black cab driver lyflu o fwy oedd i'n siarad am yr syniad ma bod siopa yn Bond Street yn cael awr o bod pob beth yn symud allan. Mae Bond Street, os ydych chi wedi bod i Llundain, Swish. Lod o siopa really drud. Oedd hyn yn gyd yn cael awr. Si, mae hwnna'n nuts, cos mae'n ddigon o bres yn Llundain. Ie. So, mae pob ddim yn symud ar-lein. So, ti'n tynnu pobl allan. A rwy'n sôn amdano, da ni'n mynd i newid nhw i fod yn dau neu'n offices. A ti'n dweud, mae gen ni gan offices. Da ni'n angen offices. Beth yn angen ydy tai mae pobl allan. Third spaces ti angen. A ti angen yr gallu... Achos hwnna'n peth o'ch ti'n gweld yn y Docklands yn ystod y pandemic. Oedd y lle yn wag. Yn creepy, siwr. Yn creepy, chys oedd yr whole lle wedi ei adeiladu ar gyfer pobl oedd yn commutio na yn ystod yr wsos di prynu fflatia i nhw iwsio dillun i di Gwenar a wedyn oedd nhw gyd yn mynd adra i'w cartrefi a so
do'n na ddim ysgolion yna, do'n na ddim Cymuned. pobl, do'n cymuned, do'n na byd. Just mini Marks and Spencers on any. Just, do'n na calon yna, do'n na ddim cymuned yna, do'n na ddim... A dyna beth dwi yn gofidio am llyfr, fel yn un sôn cynt, mae'n gwahanol broblem i sgennych chi, yes, falle o ran Airbnbs ydych main bugbear chi o ran dydy bobl ifanc ddim yn gallu prynu tai achos mae'r tai starter homes na just yn Airbnbs rwan. Lle yn Gaerdydd dwi ddim yn gwybod beth sydd digwydd, mae di mynd yn nuts yma. Da ni'n byw yn Grangetown. Mae Grangetown yn ardal drifreintiedig dal. Mae na 2 tŷ wedi mynd ar estate ni rwan am stupid pres. Ti just gyd sydd wedi digwydd ydi, mae'r BBC di agor lawr y ffordd. So mae bobl just, mae'r estate agents di bod yn literally postio trwy drws ni yn mynd, like, basically yn hwffio'r pris fyny, cos maen nhw'n deud, allith BBC bobl yn mynd i ddod i gweld hwnna. A dwi'n teimlo fel twat sydd wedi gwneud gentrification yn fan hyn, di dod yma 10 mlynedd yn ôl, a di cychwyn. Ond, wir i ddyn, dwi'n byw yn y gymuned yma a dwi'n caru byw fan hyn a dwi'n eisiau symud o yma. Ond mae gen i ffrindiau sydd yn, mae un o teulu hyfryd bach sy'n byw ochr arall y train tracks i ni a maen nhw'n renti ar hyn y bryd. Maen nhw wedi dweud, allwn ni genuine, does dim byd allwn ni fforddio, dyn ni'n symud i'r cymoedd, a dwi'n cedi bod lot o hynna. Dwi'n really gobeithio fydd y cymoedd yn cael regeneration mawr rwan, achos bod bobl ifanc sy'n eisiau cychwyn teuluoedd y pethau. Mae bobl yn teulu fi, mae mrawd i'n yr un sefyllfa. Does na ddim, mae'r inflation mewn tai yng Nghaerdydd yn gobsmacking. A dydy bobl just ddim yn mynd i allu. So dyna beth dwi'n poeni am cymunedau rwan ydy. Mae'r cymunedau lle maen nhw'n mynd. Ie, ti'n sôn Llundain i ryw radda, ti'n gallu, mae gen ti'r sprawl, a mae'n bach yn hawddach i chdi gallu byw awr allan o'r dre. Cys mae'r trafnidiaeth cyhoeddus yna. Mae'r trefnidiaeth cyhoeddus yna. Ti'n sôn am rhywun sy'n gweithio ganol Caerdydd, sy'n gweithio Grangetown, a maen nhw angen byw allan yn y cymoedd. Mae hwnna'n... Sut maen nhw'n cael ei gwaith? Mae trefnidiaeth dros Gymru yn adeiladu, mae'r metro i fod yn... Y gobaith mawr ydy bod y metro mynd i draws newid pethau, ond ydy'r delivery yna. Ond chi'n gwybod be? Ers pryd? Maen nhw wedi bod yn trafod o. Mae'n lyflu depo newydd ar ochr yr A417. Dyna lluniau chi. Mae'n go iawn. Ond, really, os ti'n sôn am stwff fel na, efo... fatha microcosm ydy yr ardal yma i be da chi'n siarad amdan, ydy lle mae tai o fewn Gaernarfon yn gallu fod gymaint strytach na beth nhw 6 milltir i ffwrdd. Ac wedyn, ond os ti isio byw 6 milltir i ffwrdd a dos gyn ti'n car, dwi ti'n methu dreifio, sgyn ti ddim ffordd o gael mewn ag allan o Gaernarfon. Mae buses ola am 6 a na ni, ac eich fod ti'n lwcus cael 4 y dydd. Mae'n ridiculous. Dwi'n cael mae gen i 6 bus sy'n stopio allan yn hefi. Ond dyna beth, mae'r population, mae'r density o pethau'n wahanol, ond dyn ni'n siarad am, di Caernarfon ddim yn tiny. Mae Bangor yn, prifysgol, mae'n dref prifysgol. A'r ffaith o Gaernarfon bod ti ddim yn gallu mynd yna ar ôl 7 o gloch y nos, probably, a dod yn ôl, hogia. Da ni di troi fewn i Urban Planning Podcast, sy'n gret, dwi'n hapus iawn i'w hynna, ond... Os gyda ni spice, fysa ni'n gallu trafeilio... Dwi'n level 3 navigator, guys. Right? Wow. O, nes ti basio ar hwliad? Na, nes i siafio pen fi, yfed the water of life. A troi fewn i... Ti'n gwybod, mae'n hawddach i merched, chys apparently os i'n yfad the water of life, ti'n marw. I mean, could do. Dewch.
Dewch hefo ni i ochr arall y podlediad. Nid urban planning ydy hwn. Hwn ydy space colonialism. Space Middle Eastern cultural appropriation ar gweddill. Dewch efo ni Watch It Do 1984. Welwn ni chi ochr arall i'r trippy sound clip mae Yes yn mynd i'r ogyn. Okay. A beginning is a very delicate time. Know then that it is the year 10,191. In this time, the most precious substance in the universe is the spice melange. The spice extends life. The spice exists on only one planet in the entire universe. The planet is Arrakis, also known as Dune. You are about to enter a world where the unexpected, many dangers exist on Arrakis. the unknown, an incredible secret has been kept on this planet, and the unbelievable meet. I see two great houses feuding, Where kingdoms are built on earth that moves, We have Wormsign, the likes of which even God has never seen. and skies are filled with fire. The prophecy which will cleanse the universe and bring us out of darkness. Where a young warrior is called upon to free his people. A world that holds creation's greatest treasure. He who controls the spice controls the universe. And greatest terrors. A world where the mighty This is genocide. The deliberate and systematic destruction of all life on Arrakis. the mad, I will kill him! I will love you forever. and the magical Father, the sleeper has awakened! will have their final battle. Long live the fighters! Do not show the slightest pity or mercy! Emperor, we come for you! Dune, a spectacular journey through the wonders of space and the mysteries of time. From the boundaries of the incredible to the borders of the impossible. Now, Frank Herbert's widely read, talked about, and cherished masterpiece comes to the screen. Dino De Laurentiis presents Dune, a world beyond your experience, beyond your imagination. A beginning is a very delicate time. Know then that the year is 10,191. The known universe is ruled by the Padishah Emperor Shaddam IV, my father. In this time, the most precious substance in the universe is the spice melange. The spice extends life. The spice expands consciousness. The spice is vital to space travel. The spice makes the hacklediad flow, guys. Croeso I Dune 1984. The mind expanding. Da ni'n eistaf yma yn still suits ni. Mae'r suits yn eitha cool fo. Yn iwsio'n weirding devices ni i recordio'r thing. Dwi'n channelo Sian Phillips. It's all the Sian Phillips. Dame Sian Phillips. All the time. Haid i ddeud, sa ti'n meddwl bod pen mor o suits ti? Mae'r Pixie Cut dim ond yn un step i ffwr o pen moel. You're making it work. Basically, mae gwall fi'n edrych fel Timothée Chalamet, neu mae'n edrych fel Sian Phillips. There is no in between. Guys, nathon ni wylio. Hang on, Sean, cofio wan, os ti'n poeni amdan mynd o un stael i'r llall, cofio Fear is the Mind. Fear is the Little Death, boys. Fear is the Little Death. Oh.
Fatha orgasms. Ond i bach fel, hold on, the little death, dyna beth Shakespeare yn cael dod, basically, ac yn i'n fel, fair enough. Dwi yn lyfio, good speech. John Cystal ar un pan mae Timothy Dalton, so, dwi eisiau deitha chi rai, so, dwi'n 1984, am flynyddoedd mawr, nath brain fi conflatio a bit yn Flash Gordon pan mae Timothy Dalton yn goffa rhoi llaw o fewn i fel y gwenyn hefo, o'n i'n kind of meddwl na hwnna oedd y bit o dŵn lle maen nhw'n goffa rhoi what's in the box? What's in the box? Nid pen Gwyneth Paltrow. Oh no! So, croeso i heb ymchwil na wybodaeth Dune 1984 edition. Diolch yn fawr unwaith eto i Ross. Diolch. Am awgrymu hon i ni. Achos byswn i ddim, dwi'n gwybod byswn i ddim mynd amdani, ond mae mor addas, mae mor greit, oedd hi am ddim, Channel 4 guys, please, caelwch eich ffrindiau at eich gilydd, ond... David Lynch fever dream o fucking nonsense. Mae'n peth mae David Lynch yn neud tyma bach yn... Ond anyway, beth swn i ddim yn awgrymu ydi, dwi ddim yn gwybod stori Dune. Gwachad y ffilm ma? Swn i ddim yn awgrymu hwnna. Wel, swn i yn, ys gen ti met a ti di gwachad Dune 1 a 2. Dune newydd 1 a 2. Achos dwi heb, o'n i'n gwybod dim yn am stori Dune, a rwan dwi'n teimlo fel bod fi'n gwybod yr fan-fiction version o be di stori Dune, a'r batshit insane stuff sy'n digwydd yn y diwedd, a dwi'n kind of fel spoiler, ond dwi'n kind of yn meddwl fydd Denny Villeneuve yn neud fersiwn loads gwell o be bynnag ydi hwn. Mae dwi wedi gweld. Ti wedi bod yn... Dwi wedi gweld y ddau. Newydd. Da chi ddim na? Na. Fydrwch chi'n coelio faint o bell o'r wrth i gilydd. Mae hyn yn gret. Dwi'n dallt rhywfaint hefyd am beth sydd yn y llyfrau. Dwi'n wedi darllen y llyfrau. Ti wedi darllen y Wikipedia entry amdano nhw? Na, ddo, actually. Gwachad YouTube videos yn efo. Achos gen i'n rili ddim mynydd. Ond o beth dwi'n dallt ydy, mae'r ffilm 84 yn benthyg lot o'r ffilm, o'r llyfr, ond dio ddim yn union gopio beth sydd yn y llyfr. Mae'n newid lot ar y stori. I wneud efo pwy ydi Paul Atreides mae mor ddiddorol reit, achos yr unig cyd-destun sgenna i'r ffilms yma ydy fel Twitter o'n i'n mynd i ddeud X-post ac yn i fel na, di X-post ddim yn air Sioned, it's a tweet, it's still a tweet, a gan rwy'n yn deud hei, mae hwn yn dioddau o fel Fight Club syndrome lle mae bobl yn mynd hey, Paul Atreides he's a hero, right? He's a great guy. Dylen ni really cefnogi fo. Lle mae Denny Villeneuve actively'n deud yr whole point o Dune ydi corruption y boi ma, corruption yr infinite power ma sydd wedi i fel creu yn y selective breeding sydd wedi creu Paul Atreides, a bod o ddim yn arwr, o ddim yn good guy, o ddim yn boi edrych fyny, a bod nhw wedi ail sgwennu cymeriad Sean Young ges i sioc yn 1984 a Zendaya yn rhai rwan mod i rhoi gymaint mwy o cymeriad iddi hi i pwyntio allan bod o'n horrifying cymeriad really, a doedd hwnna ddim yn dod ar draws yn 1984, oedd o fel da iawn ti wedi cymryd dros The Brains Pub, da iawn beth am i ni fynd trwy ein profiadau i ni gyda Dune 1984 peth ydi mae'r cymaint exposition Barbara exposition ar y cychwyn mae'n cychwyn hefo Barbara exposition Beverly exposition yn gyda fi Barbara exposition wow Babs exposition I mean mae'n cychwyn fel nath Iest pwyntio allan mae'n eitha Never Ending Story eitha Never Ending Story Never Ending Story hwnna dia so ydy mae'r visuals yn soft
80au. So, Yndi. mae na intense lack of syniad sut i ddeud y stori yma. Achos mae'n cychwyn hefo Barbara Exposition. Mae hi tam y bach yn Robin Wright o... mae hi'n Princess Buttercup. Mae hi'n ymddangos mewn 2 scene. Y scene cynta, mae hi'n neud lot o filling in voice-over, a wedyn mae hi'n dod nôl ar y scene. Ond mae pob yn contributio i'r... Voice-over. A hefyd yn expositio hefyd yn gwahanol cyfeiriad. Mae problemau fan hyn. Dwi yn mynd i gymryd y ffilm yma fel rhyw fath o fever dream. Dwi'n mynd i gymryd y ffilm yma fel delweddau. Just delweddau ydi o. A mae'n lod o fatha Lynchian, fatha soft-core gore, fatha horror-y mindfuck bits yn digwydd trwy'r whole thing. Mae gen ti'r... Ydy o werth mynd trwy'r... Please, ydy. Dwi wedi gwneud plot notes. Mae nhw'n pan ddarnau kind of... Bydd o'n cymryd hir am bod oedd Lynch just yn neidio reit trwy'r stori anyway. So, gen ti... So, a treatise a... Oh, yes. I forgot to tell you. Di un o'r voice-over bits. Sorry. Mae nhw'n ryfel efo'i gilydd. Mae'r Emperor am ryw reswm yn cymeryd y contract off yr Harkonnens i roed yr contract i mainio'r spice i'r House Atreides. Ond pam? Ond mae o'n poeni amdan... Mae o'n poeni amdan i grym nhw, so mae o'n rhoi nhw in charge o'r peth mwyaf pwysig yn y bydysau. A wedyn mae o'n bacio yr Harkonnens wedyn i mynd i fewn a delio fo nhw'n nes ymlaen. So ti'n gwybod Space Worm in Jar oedd yn y cyfarfod cyntaf. A nhw sydd yn fatha rheoli space-time space-time jumps. Na. So, o beth dwi'n dallt, nhw ydy'r Trade Guild. So, fatha'r Trade Guild yn Star Wars. Oh, God. Da ni'n ôl fatha... Problematic Asian stereotypes. Da ni'n mynd yn ôl, da ni'n delio fo'n topic favourite pob yn bob un ffilm. Multi-planetary commerce. Fatha just a thrilling element yna. A so ma nhw'n dod i weld yr Emperor a demandio bod nhw'n gorfod sicrhau bod the spice must flow. A o beth dwi'n dallt, a eto gyda'n clem os mynd o wir, os ti'n cymeryd y spice mae'n expandio the consciousness chdi a ti'n mutatio mewn i be bynnag ydi oedd yr worm yn y tank. So, os ti'n cael gormod o spice, end goal. Hwna di like ti'n troi mewn i the final form Chad. Ti'n gallu rheoli time jumps rhwng destinations mewn space. Ti'n gallu fold space. Am bod ti yn chwdi allan light years ac wneud pobl mewn ffordd Lynchian iawn oedd hwnna'n eitha flaps ond a lot o flaps visuals nes i roed i lawr gweld gormod o nostrils mwg yn yr allan o'n nhw orifices be bynnag ydy ond so mynd o'n dweud na mae'r haid i'r boi mae cael ei ladd so mod i gweld y dyfodol a di mynd this guy this guy this guy a wedyn ond da ni smash no ti di misio y darn pwysau cyf Sian Phillips One ten mae hi part o ryw Space Witches Space Witches fy hoff mafia witches Space Witches Cymraeg sydd telepathic hefyd obviously gai just neud nodyn de oherwydd fod na gymaint o looking longingly into people's faces no lips moving and then
I think you know what I'm talking about. I can read your mind from here. Don't you know that I want a glass of wine now? Bring me a glass of wine. Type yna beth. Dwi'n gwylio yn reit yn ganol gwylio How I Met Your Mother. Right. A mae'na lot o hynna mynd ymlaen yn How I Met Your Mother. Yeah. Lle mae'na voiceover yna. Are you reading my mind right now? Do you think we should go to the bar together and get a drink to avoid these women? Yes, I think we should go to the toilet. Ac so o dyna oedd yn stuck yn pen fi. Ti'n just mynd I redubio fo I gyd. So mae Sian Phillip, spectacular bone structure. Ydych chi'n meddwl bod hi wedi siafio pen hi? Cos mae'r bald situations yn... Much baldness. Mae'r bald ladies representation yn hwn yn on point. A dwi'n credu so Sian Phillips Skull probably. Ond fel, does na ddim join? Like... Sian Phillips yn edrych yn amazing, dim bwys faint o ddim gwell sy'n gen I hi. Mae'n bald space switch representation, lyfio fo. Fel dynes gwell byr fy hun. So oedd gweld hi di wneud fi teimlo well. Oedd gweld titles lle oedd o'n deud Music by Toto and Brian Eno. O'n I fel, I'm on board. Be ni lyfio oedd yn mynd i'r anialwch a ni sy'n disgo a bless the rains down in spoilers ar gyfer diwedd di hwnna. Hwna ni eisiau digwydd yn diwedd. Anyway, so Sian Phillips di neud fi teimlo well. Ti'n fod yn licio'r cymeriad o'n I fel, I'm on board. Brenhines Cymru right here. Freaking... So, just in the glir, da chi'ch dau di gweld yr Villeneuve ffilm gyntaf? Na ddo. What? Really? Oh, na. Oh. Absolute. Pam bo fi'n misio weld o'n... Dyn ni mewn tailspin fan hyn, Bryn? Lucky hell. Alright. Ti di creu 2 awr o ffilm y part 1. Stori fawr. It's a space fantasy. Ti wedi di mynd part 2 sydd hefyd yn 2 awr. A dwi'n teimlo ar y pwynt yna, just fucking na mini-series. Dwi'n mynd I cwffio'n erbyn hyn, Bryn. Mae na grandeur. Dim mini-series ddim yn mynd I ymddangos mewn ffilm cinema. Dim mini-series ddim. Mae na grand... Mae Denis Villeneuve yn neud y stwff ma. So, seriously, mae'r ffilms ma mae o di creu werth I weld yn cinema. Dwi'n mynd I gyfadde, right, fel rhywun sydd wedi astudio ffilm, right, fi'n teimlo'n really well, nes I... Hey, parch, please, Bryn. He's taking his glasses off. Well, anyway. Fi'n cofio ni cael... Dwi'n cofio fi'n trios ffilm sbonio, a dwi ddim yn mynd I ffilm sbonio. Na, ond dwi'n cwmpar fy mai rwan. Nes I wylio Dune gytre ar Blu-ray. It's the best way. Blu-ray dim streamio. Nonsense, streamio ma. Blu-ray. Physical media for the win. Nes I ffindio gyd o hen Shakespeare DVDs fi. Anyway, physical media, right. So nes I watch it o, a nes I just ddim joio fo. Nes I watch it Dune 1, a dwi'n yn credu bod fi wedi switcho off. Do'n I ddim wedi entro fewn i'r timeline a'r vibes y peth. O'n I just dod allan yn mynd, wel oedd hwnna just yn hir ac yn weird. Achos hwnna'r tro cyntaf fi hyd yn oed yn meddwl amdan byd Dune. Do'n i'n gwybod dim byd amdano fo. Do'n i'n gwybod dim byd am stori. A nes I watch it ac o'n I fel, dwi'n cysau'r boi ma. Mae Timothée, do'n i'n vibeio fo. Ac oedd Zendaya mond yn fo am fel 5 munud. A swn I wedi gwestiwn Zendaya wneud unrhyw beth. Ond, nes I cychwyn rewatch, efo fy mab sy'n 11. So bad move, fi ddim yn credu bod o'n quite yn vibes iddo fo chwaith. Ond y mwyaf, yn really odd, ar ôl gwachod y Dune yma, dwi di really mynd fewn i'r stori, bod o'n problematic Middle East cultural appropriation. White guy comes, saves everybody. Fi tam y bach fel, dwi isio mynd nôl i'r byd, like, mae'n fyd dwi isio byw yn efo. Dwi isio mynd nôl iddo fo. Os da chi'n methu yr ail-un yn cinema, da chi'n really methu allan. So ti'n deud, mynd I watch, like, cos swn i'n lyfio
oce. Oce, ti di gwerthu fi arno fo, yes? Dwi'n poeni braidd a roed toman o bres i auteur filmmakers a gadael iddyn nhw creu 6 awr o ffilm sydd... Ond mae opera yn totally fine. Bring it, Bryn! Bring it! Actually, fair point. Okay, fair point. Okay. No, fair point. Dwi wedi gwachio Temidio Ring Cycle a mae'n fucking diwrnodio hir. No, fair point. Mae'n rhywbeth am ryw reswm dwi'n methu cael mewn i'r syniad mo ista lawr mewn cinema am 6 awr i watch the thing. Meddwl amdano fo fel meditation retreat. Okay, no, alright, fair play. Mae'n fair play. Sgen i byd o ddod yn ôl hwnna. Hwna'n good call. Grandwch, mae gen i ni gymaint i fynd drwedd efo'r plot ma. Dwi'n lyfio fo. Here we go. Da ni'n pindi mewn i'r ffilm ma. Da ni di just dod heibio Barbara exposition. Mae'r ffilm yma, mae'r ffaith bod chi di gwylio'r ffilm yma, eich mynd i helpu chi fwynhau yr ei Villeneuve yn fwy. Oherwydd mae yna fwy o context yn reid arna yn hwn fod nhw'n sgipio dros lot. Chos dyna ni'n teimlo efo hwn, oedd yn teimlo fatha bod bob yn ail scene wedi cael ei dorri. O'n i'n teimlo fel bod fi'n gwachod o'r plus 2x. Yeah. Ni just fel... Just skip. A be dwi'n meddwl ydy, dwi'n poeni bod o'n lot bod o'n ormod fel Snyder and every scene's a painting to hell with story, to hell with narrative. Na i fi ddeud, y mwyaf dwi'n meddwl amdano fo, dwi wedi cam ddarllen yr un cynta. Y broblem efo'r cynta ydy fod oedd o'n digon. Mae'r ffaith fod yr un da ni'n digwylio ar 1984 di croesi 2 ffilm. Mae yna rhyw stori ac narrative call yn efo, lle ti'n gallu mynd, reit, da ni wedi mynd o'r pwynt yma i pwynt yna. Y broblem efo'r ffilm gynta, Villeneuve, ydy fatha, mae hwn mond yn hanner arc. Dwi lle mae'r darn arall. Dyna, pan mis i allan o'r cinema, o'n i'n meddwl, oh my god, lle mae rhan 2, dwi eisiau rhan 2 rwan. Am fod, oedd o yn un o heini, lle fatha, fe ddim jyst gorffan ffilm fel hyn. Lle, yn Star Wars, mae gen ti dechrau a mae gen ti diwedd. Ac wedyn mae yna continuation. Ti'n mynd beth, mae'r syniad o epic fantastical story dwi'n ar hyn o bryd, neu dim ar hyn o bryd, dwi'n wedi bod yn darllen llyfrau Brandon Sanderson sydd yn cymryd lot. Ti'n teimlo, un o'r main plot points rhai o'r lyfrau fo di bod extended use o'r magical stuff ma yn newid lliw llygau ti, ond bo hwnna, mae o'n sgwennu lot mwy amdan, mae hwnna'n rhoid implied racial superiority i ti sydd ddim yn explicitly cael ei sgwennu'n hwn, bod yr Fremen yn Middle Eastern coded neu maen nhw'n Muslim coded, mae'r iaith yn mae pawb yn cael ei llygu glas, whereas yn stuff Brandon Sanderson mae fel yr upper class i gyd sy'n cael ei llygu glas o'r special use ma. Dwi yn mynd i skipio ymlaen i siarad amdan visual effects, okay? So mae gennym ni lot i siarad amdan. Dwi'n enjoyo mynd trwy'r plot. Yn anffodus i bobl sy'n gwrando ar hwn, plot, she no make sense, she not so much, ond yes, a visual effects, right? Dwi eisiau siarad am y llygau, dwi eisiau siarad am y fighting shields. Mae'r fighting shields yn fucking spectacular. O'n i'n lyfio nhw. Please siarad am yr effects. So da chi'n gwybod sut nath nhw'n neud yr actual shields yn y Please dedwch fi bod nhw di literally paintio pob ffram. Every frame is a painting. Dyna be o'n i'n meddwl, maen nhw'n animated, mental. Ar gyfer heina, nath o gymryd tîm
blwyddyn i actually neud y sequences yna efo'r shields i fyny. Mae'n mor dda, dwi'n lyfio nhw. Ie, ac oedden nhw wedi gorau gweithio allan yr ongla i gyd, ac beth sy'n mwyaf fucked up amdano fo ydy, oherwydd 1984 neu 1983 neu be bynnag oedd hi ar y pryd, ti'n gorfod mae broses really anodd o wneud o lle ti'n reid o ar ffilm negatif newydd so i fynd ar ben beth ti di ffilmio ac mae fod na pam ti'n edrych arno fo mae na displacement o fewn hwnnw hefyd so oedden nhw'n gorfod gweithio hwnnw i fewn iddo fo hefyd sydd yn hollol bonkers mae'n heiddi mae'r tîm yna i hun yn heiddi Oscar am yr gwaith just ar hynna cos yna rhywfaint o digital effects shots dwi'n iawn i ddeud twyd y planets a stuff mae hynna'n edrych fel rudimentary computer graphics reit yn cychwyn dwi'n siŵr sut nath nhw'n neud hynna a be nath nhw efo hynna ond sorry yes da eisiau ti off hynna oedd o literally frame by frame yn peintio stwff i fewn ar fframia ar wahân sydd hefyd esbonio pam gilhiad o defnydd oedd y shields yn gael oedd nhw'n misio gorfod peintio gormod oedd o'n beautiful oedd watched hwnna oedd o'n really mae'r whole film yn galfyddydol hyd yn oed Baron von Pimple Popper ma' nhw i gyd yn it's an artistic expression mae na shots yna fo sydd yn absolutely spectacular fatha pam gen ti'r ultra wide shots na o'r spaceships a pobl yn cerdded allan o'r spaceships lle matte paintings ydyn nhw efo camera o belltar efo pobl actually ar set yn cerdded allan ma' nhw'n superb ond be nes i glwad oedd fod oedd na ddisgyn allan neu dadla mawr efo pres rhwng Dino De Laurentiis yr cynnyrchydd ddim fo ond eich na fo oedd ar ochr y pres ond yr person oedd wedi gweithio ar Star Wars a Empire Strikes Back a di dechrau cwmni hyn fedrwm cofio blydi enw fo ond oedd o'n neud mymryn o'r shots a wedyn cerdded allan o'r ffilm dweud fedrwm neud hyn i mwy dwi'n gweithio ar hwn i mwy am fod oedden nhw just methu cytuno ar stoff so pam ti'n gwylio'r ffilm mae yna rei o'r shots ti'n meddwl waw mae hwnna'n spectacular wedyn ti'n edrych ar shot arall di hwn ddim yr un i'w ffilm na mor fatha Doctor Who so fatha fod nhw wedi newid teams rhan o'r ffordd drwad eich chwarter o'r ffordd drwad o actually neud o a fe droi dychmygu fod Lynch yn well gan y broses o trio neud y ffilm ma a mor stressed am fod mae gynno fo image yn ei benno o sut mae o eisiau fe edrych ac y tîm yna oedd o'n neud yr shots amazing ma a wedyn oedd nhw'n gorau cael rhyw B-team i fewn oedd yn just fel a dwi erioed yn neud shit fel hyn o blaen ond ffoc dwi'n gorau neud o ac mae'n bres da ac so non i drio neud o gweithio ond oedd y spaceships efo y matte paintings a wedyn oedd superimposio'r spaceships arno fo oedd o'n edrych mor allan o le lle oedd y spaceships yn ddu a'r platia yn edrych yn fatha painting yn neis i gyd oedd nhw'n just yn jarring ar rei shots ond dyna beth ti'n cymryd hwn ond i ddim yn gwachod o fel mae ffilm yn gallu ffilm yn ei hanfod ydy'r peth gosa ti'n gallu cael ei breuddwyd lle di sort of ynddo fo a mae'n weledol, mae'n gerddorol mae o'n emosiynol ond o'n i ddim yn teimlo hwn fel hynna o'n i wastad at y distance efo hwn chos o'n i just fel mae hwn yn weird does neb yn actual real human being yn hwn lle yn amlwg mae ffilms Denis Villeneuve mae 'na emotional reality mae Timothée a Rebecca Ferguson mae 'na emotional reality was Oscar Isaac wrth gwrs good god I mean a
ma hyd nod cymeriad be di enw Aquaman. Jason Momoa! Mae o di cael ei castio Martha, god, y gwahaniaeth rhwng y Duncan yn hwn a'r Jason Momoa. Mae gymaint gwell. Ti angen y fflach na o fywyd. Chos, ti'n mo... O, chos dyn nhw'n lot o'n fatha flat melodrama oedd y problem efo roi ti Mae'n rhai bits o gyd ti ddim chos hwnna peth mwyaf sy'n stig allan i fi efo David Lynch Twin Peaks so hwn yn teimlo'n very Twin Peaks-esque fatha Lynchian horror type thing so oedd y tôn yn newid o scene i scene ac o'n y byd do'n ddim fath y cysondeb o... Ond oedd hynna'n gweithio i Twin Peaks. Yr unsettling. Oedd y fod yn jarring. Oedd y fod yn jarring. Ond yn hwn, ti'n trio cario'r narrative. So, mae'r cymeriadau gyd yn flat. Sydd yn ti ddim efo rhyw fath o chi'n connectio. So, dyna'r un peth, ti'n gallu adfansio'r stori ydy trwy voiceover a trwy exposition. Ond rhai scenes, dwi'n mwyn gwybod, oedd yr actor oedd yn chwarae arweinydd y Fremen yn ofnadwy, fel... O'na scenes lle... O'na 3 yn nhw'n y shot, byse Kyle MacLachlan, Patrick Stewart a arweinydd y Fremen mewn shot. Ac o ti'n gallu gweld o ti bron yn gallu gweld o'n mawthio ymlaen efo lines nhw, yn trio gesio pryd oedd o'n dod fewn, a wedyn sef o'n dod fewn, a wedyn oedd o just yn zonio allan a dwi'n cael gweld fel mae hwnna'n active like, cyfarwyddo gwael fel mae David Lynch yn amlwg yn enwog ac yn fedrus fel visual stuff ac yn i just fel oedd o di checio allan 100% dwi'n teimlo bod na fel achos ti'n edrych ar IMDb trivia and writer and director David Lynch said he considers this movie his only real failure of his career. To this day he refuses to talk about the production in great detail and has refused numerous offers to work on a special edition. Lynch has always claimed that revisiting the movie would be too painful an experience to endure. Ac o'n i just fel mae o wedi agor fyny mewn llyfr newydd blwyddyn dwytha a mi weld os fydra i just cael ei fyny fyma lle dwi'n meddwl mae wedi cyrraedd pwynt yn ei fywyd o'n fydda mae digon hir wedi bod digon hwnna dia See, dychmygu bod y therapist David Lynch waw mae hwnna'n long term project diolch yn dod i fyny'n syth i fi diddorol ond basically oedd yr awdur ma wedi dod ar draws y ffilm Dune ac ddim wedi disgyn mewn cariad efo fo ond wedi sylweddoli dwi'n weles i ma' na gelf yma ma' na rhyw fath o failure yn y system wedi digwydd lle oedd person efo vision ac eisiau creu rhywbeth lle os ti'n cymryd certain darna o'n efo mae hwn yn gweithio mae hwnna'n gweithio pam fod o'i gyd fel y cyfanrwydd ddim yn gweithio mae yna sôn bod na trafferthio di bod yn trio dod efo i'r sgrin yn cychwyn so mae'n eitha bosib so mae eich bod na ryw elfen bod y studio wedi interferio gormod bod wedi trio dylanwadu ar y stori a bod wedi colli allan ar lot o'r pethau mwy symbolic neu bach mwy diddorol amdan y stori ac amdan y cymeriad a mae'n just mae'n lot fel ti'n dweud mae'n syniadau diddorol yna dwi'n teimlo bod fi heb dwi'n teimlo bod dwi wedi methu trick yn YouTube am mynd fewn i deep dive dwi'n siŵr bod yna gymaint o video essays ardderchog
yn sôn amdan hwn. A dwi'n cedi o'n i heb fynd fewn iddo fo, cos o'n i just fel, dwi'n eisiau gwybod gormod, achos dwi'n really eisiau gwachod Dune 2, heb wybod, ti'n feddwl, fel, dwi'n teimlo bod hwn, dwi'n gwybod gormod amdan y stori, ond eto, fel o ti di deud Iest, mae fel gwachod 2, mae fel gwachod y parody a gwachod yr actual peth. Ie, dyna di problem fo hwn, dim yn teimlo fatha rhyw YouTube Saturday Night Live parody o y ffilm newydd. Ac mae o'n so mae'r trafferthion efo'r actio mae gyd ti'r whole mae'r golygfeydd efo'r Baron oh god, please gwn i fynd fewn, please gwn i fynd fewn. I mean, so da ni mynd i cwrdd ar Baron, mae o'n byw mewn statue o'n i hun i weld yn efo geg yn gorau. Mae na lot o kink kind of vibes yn dod gan y teulu Baron. Yndi. Mae gyd yn eitha so mae na rhyw fath o berthynas rhwng y Baron a'i nephew fo sy'n cael chwarae gyn Sting. Yes. O'n i'n deud i Sianed cyn y sioe, o'n i di na Sting cyrraedd i fewn efo i cousin o, a mae fi'n sgwennu lawr Thin Sting, Fat Sting. A peth ydi, o'n i heb di sylweddoli na Sting oedd hwnna. Wow. Chos o'n i di gweld gymaint o actorion sy'n edrych dda fo a Billy Idol mewn ffilms o 80au. O'n i di cymeru na just rhywun look-alike oedd o. Fod i gellu bod yn David Bowie of us one fine. Exactly. A o'n i di meddwl, ond ti wedyn, mae gen ti'r surgery team sydd yn gweithio, mae'n Dr. Pimple Popper, mae di stitcho i glystyd. Ie, be di'r eyebrow doctors? Dwi eisiau gwybod pwy di'r bushy eyebrow fellas. Mae nhw efo rhyw yn gallu gweld visions ac checio stuff. Mae nhw'n Spice Boys, neu ddim? Pwy o'r? Dwi'n siŵr os na Spice dio, tam fod nhw efo rhyw telekinesis. Ond mae'n golygu bod eyebrows nhw. Connectio, am fod nhw di'r security pobol sydd yn gallu checio nôl efo pobol yn y security department i weld os na rhywbeth o'i le. So maen nhw'n gallu connectio'n syth iddyn nhw. So, mae eyebrows nhw yn helpu nhw i Ariel. Fel am cael y Wi-Fi signal. 100%. Yr Wi-Fi antenna gyda. Mae boys efo'r eyebrows mawr a gwefus y coch. Dwi ddim yn cofio rheina yn ffilm Denis Villeneuve. Na, mae jyst eich gadan troi'n wyn i gyd. Ond maen nhw... Mae'r person yn hwnna, mae'n eitha her i dal i fod o ran... Mae'n... Dwi'n beth chi'n cael nhw. Mae'n certain look iddyn nhw sydd yn odd. A dwi'n meddwl na dyna di peth. Mae'r un Villeneuve, mae'n wedi gwario mwy amser ar yr edrychiad o fod nhw'n mynd i edrych fwy unigryw, ddim yn y ffordd crazy 80s mae hein yn. O beth dwi wedi weld o'r clips a'r stills o yr un Villeneuve, mae'n iaith, mae'n cysondeb yn y iaith. Oes, mae'n cysondeb da yn efo. Mae'r tôn, mae'n gyd yn teimlo fatha un ffilm yn ei Mae'r teulu y Trades yn, rhaid fi ddeud, mae Oscar Isaac yn really dda. Like, mae Oscar Isaac fel bod o'n angori fo i gyd dwi'n teimlo fel gyda'i mae'r masculinity, achos mae'r Duke Atreides yn hwn just yn annoying yn fy marn i. Dwi'n llawer o gymeriad. What was that? The tooth. The tooth. What is the tooth? I shall die for plot reasons. So,
Yes. Why? Well, yeah. Because plot. Ond... Because plot. Ond beth ti'n gweld ydy, mae'r Duke yn edrych yn, mae'n very sort of prim proper, mae'n gyda fo uniform eitha militaristic. Mae gen ti wedyn y barons yn greasy... Kinkmeister. Kinkmeister. A mae'n rhyw servant yn dod i fewn. Ac am ryw reswm. A mae'n neud yr cymeriad just yn edrych yn fucking stupid. Ac yn... just yr floating suits ma lle mae'n just fatha Willy Wonka di cael bach o lemonade pa ma'r Bereth yn cael un o'i moments o ac yn like fucking whizio rownd ti fel ond o'n i'n meddwl mae'r shots yna di cael ei wneud yn dda efo cuddio'r wires neu beth bynnag oedd nhw'n defnyddio ond ti o ddim fod i'r unig cymeriad sydd efo'r thing yma a mae o'n edrych yn hollol allan ei le mae o'n fflio dros y rŵm a molestio un o'i attendants wel tynnu heart plug o allan mae gen nhw gyd heart plugs Bryn right mae gen fo tamad yr exposition sut oeddech chdi'n teimlo fel Ginger targeted o'n i'n offended bod ni'n cael ei portray o negatively wyt ti'n adnabod dy hun fel Harkonnen dwi ddim yn identifio efo'r hate label yna yes back away mae hwn gallu ti not all gingers are Harkonnens hashtag cancel Iestyn oh my god na ond a dyn mae gen ti scene nes ymlaen lle mae Sting yn dod allan mewn rhyw fath o rhyw metal Y-front what was that though? So, yn ôl IMDb trivia, oedd yoga body, a mae hwnna'n 100% yoga body. Ti'n edrych ar Sting, a ti'n edrych ar Sian Phillips, a wedyn wyt ti'n meddwl, dydy'r bobl ma'n bita'n iawn. Achos ti di clywed am buccal fat removal, lle mae fel, Bella Hadid's, it's new thing, physical safety. Mae nhw'n cael ei, basically, ti'n gallu gweld fi rwan, Mae nhw'n tynnu'r ffot i gyd allan o'n un, so ti'n edrych yn snatched. A mae Sting yn edrych fel bod o rioed wedi cael ffat yn ei fywyd, bod o just yn byw ar fel air a lentils. So ti'n edrych ar ymwch chi'n emaciated. Ond mae Sian Phillips yn edrych yn fel na, achos, ti'n mo, tyfu fyny yng Nghymru yn y 1930s, probably. Spice oedd yn beth i fita ond mae gyd just yn mae'n creu ti'n contrastio hwnna wedyn efo yr training montage a'r fight montage lle mae sy'n digwydd yn y 25 munud ola o'r ffilm o Kyle MacLachlan yn leadio'r rebellion very mae hwnna ar times 2x rebellion yay chos beth sy'n gret who is this guy beth sy'n gret ydi I will lead you beth sy'n gret ydi mae'r awr a 3/4 gynta'r ffilm fatha mynd fatha mwy o lain real time a wedyn mae'r voice-over dweud over the next 2 years oh god a hwnna di'r 25 munud ola'r ffilm a mae'n troi mewn i Superman he retained the same haircut for the next 2 years so Kyle MacLachlan mae jyst yn edrych tymach fel pouty teenager continuously yn efo dwi'n mynd teimlo dim does am lot o newid i ni gymeriad o o'n i'n licio mewn sôn am ryw mae nhw'n ffindio bod na just morrodd y ddŵr o dan spoiler i fi chos o'n i fel o'n i'n mynd disgwyl bod gen y racus gymaint o hynna ddŵr
be ni lyfio... Mae yna lot fwy esboniad i hyn yn y rai o ffilm. Be ni lyfio... Be ni lyfio, ti'n bod dweud, millions of decaliters. Nes i joio hwnna, cos o'n i fel, mae hwnna'n loads. Ond o'n i fel so millions of tens of millions of litres, Bryn. Ond ti'n fatha... Mae o'n fatha... Elfen fan allu bod nhw'n fatha just yn trio cloi o fewn iaith bach I Americans, mae litres yn fantasy. Mae litres yn space fantasy. Just the millions of litres. Mae just... Yeah, just bygio fi. Okay. Ond, a mae just... A wedyn... Mae yna ddarn yn yr un Villeneuve yn yr ailyn lle oedd ni'n teimlo fatha ffoc, maen nhw wedi neidio fy ma a dyma angen fwy amser. O gwmpas yr amser yna lle ti just fatha ffocin angen mwy o datblygu. Ond oedd o, efo time constraints and all that. Nes i drysu'n llwyr pam nath... Sut, Bryn? Pam nath nhw neud I mam Paul yfad Dwi'n y Water of Life. yn gwybod y swisio esboniad, chos dwi really eisiau watched... Dwi'n mynd I esboniad. Watchwch yr yn Villeneuve, mae'n neud sens. Chos o'n I rhywsyd wedi cael mwyn i'w henol Sian Phillips I ddod I Arrakis I watch o hyn digwydd. Ond na, oedd yn trellan, o hyn un o'r Ond na gwrach yna yn barod. Ac oedd so... Ie, mae gynna nhw... ddim Bene Gesserits, ond... I ladies nhw of... Ladies of Time and pethau I hynna'n. A wedyn mae hi yn dod yn rhan ohonyn nhw wrth yfad yr Water of Life. Water of Life. Na, di o ddim yn esbonio beidio. Oce, na'i'n spoilio fo. Na'i'n spoilio fo hi. A whisky. Aquavite, guys. Ond oedd o ddim fatha'r llefrith glas o Star Wars. Na, oedd o'n dŵr glas. Dŵr clir glas. Chwys worms neu rhywbeth cool fel na, dio. Surely. Pea worms. 100%. Worms. Mae Bryn yn gwybod yna. Worms. A mae just so mae pob wedi dweud, os ti'n yfad os mae ti'n dyn a ti'n yfad y dŵr, ti'n mynd I farw. Dwi'n mynd I yfad y dŵr. A fod o'n dyn arall di yfad y dŵr a di byw o blaen. So mae o'n yfad y dŵr. Mae'n ffain. The sleeper has awakened. Mae'n fatha gret. Fod i'r trefnu Superman / Jesus. Super Jesus. Ac yn Super Jesus, ie. A mae o'n achub y dwrnod. Mae'n troi fewn I Kal-El. Mae suits nhw'n cool. O'n i'n meddwl. Ydy. Mae lot o... Dyna, oedd y design y suits yna yn really da ac really agos I bedyn nhw yn yr Achos ma'n edrych yn cool. Wel, so hwnna di'r fatha'r iconic tamad o'r series da, fatha'r elfen yna. Ond mae'r whole ffilm yn teimlo fatha vignettes bach sydd wedi cael clymu at I gilydd yn fler efo lot exposition a dos na ddim fath o narrative thread taclus yn tynnu fe gyd at I gilydd. Mae just teimlo fatha mae'na gaps byth a beinydd a sy'n neud yr anoddach I chdi gael fewn i'r thing a ti'n dod allan ond o fo fatha be ffwc dwi di gwachad Be na i ddeud hold on wow o'n I just yn mynd I cychwyn dweud rhywbeth ond mod I actively mynd allan o brain fi wow sorry pawb I just dweud eisiau fynd I galeri I weld yr ail rhan Villeneuve efo cynnan y mab ac penwythnos cynt nath ni watchad o'n I di gweld rhan un yn y cinema ac oedd o'n mind-blowing o ran visually spectacular ond efo'r diwadd na fuck's sake ma hynna just hannar ffilm so nath ni watchad yr hannar cynta yn fyma penwythnos cynt ac oedd o'n dweud mwna stupid a dwi'n meddwl oedd o'n flin oherwydd na just hannar ffilm oedd o
A wedyn oedd allan o'r ail un yn dweud, mae hwnna'n amazing, oh my god, mae'n mor da. Tywod, ac wedyn oedd yn cadw o'r asio fi, oedd be di favourite chdi, hwnna ta Empire Strikes Back. Ac o'n i just yn syth byn i chi dweud, na, Empire Strikes Back. Ac o'n i, pam? Ac o'n i, wel, fe draed ymygu'n hyn, wel, dwi wedi edrych ar Empire Strikes Back, drosodd, a wneith o fyth mynd yn hen i fi, a dydy o ddim i wneud efo'r nostalgia. Mae wedi cael ei ffilmio'n competently, ac mae'r sgript yn dda, mae'r cymeriadau yn dda, mae bob dim amdano fo, basically, bron iawn yn faultless. Ond efo Dune Part 2 Villeneuve, fod o yn visually spectacular, dydy'r byd yna, maen nhw'n byw yn efo, ddim yn rhywle lle dwi eisiau gwario'n amser. Ti'n hollol right. Dwi'n teimlo na dyna ydy main impetus fi am wylio unrhyw beth rwan. Ydy o'n rhywle dwi eisiau bod am 2 awr. Ydy o'n state of mind dwi eisiau bod yna fo. Lle mae ngwri'n really licio watch it. Mae o'n ail-watched 24s i gyd ar hyn y bryd, fel rhyw fath o sadist. Neu neith o watched murder stuff, neith o watched Black Mirror. A dwi di mynd, wrth i fi fynd yn hun, dwi di mynd wan, a dwi'n gwybod, pa dyna pan mae nain sy'n gwachod fucking Murder in Paradise o hyd. Ond, dwi di mynd, dwi'n actively selectio lle mae consciousness fi isio bod am y cyfnodau nesa. So, mae'n a weird connection of yna, fydd chdi. So, ti'n gwybod y Fremen, dynas Fremen bach na dod Mae hi'n loads o bethau, dwi'n cofio be. Linda Hunt ydi enw hi. A mae hi yn cymeriad yn NCIS Los Angeles. Mae hi'n like Hollywood royalty. Mae'n loads o stuff. Mae hi'n gret actores. Mae'n ffynnu. Hi di Edna Mode. So mae'r lot o bobl dweud na hi di'r fatha'r model. A beth sy'n ffynnu hefyd ydy mae'r cymeriad yn NCIS Los Angeles wedi bod yn gweithio fel cover, fel fashion designer yn y movie industry. So mae'n fatha anyway ond so mae hi yn NCS Los Angeles, mae hi'n fatha'n dynas bach tiny nesa LL Cool J. 4'9" yn ôl IMDb. So mae o'n ofn hi, chos mae hi fatha rhyw miniature ninja ma, so mae'n eitha ffynnu. Ond eto, fel ti'n deud, ti fatha yr un stori, ti'n siŵr beth eitha predictable, ti'n gallu mynd i fewn neu allan o. Ond, dwi'n gweld beth ti'n fel efo hwnna, a mae'r bart o'n fatha, ti'n gweld o'r un peth efo Lord of the Rings, efo dwi'n teimlo rhyw radd eich gyd i'r rhywbeth tebyg efo'r fatha'r 3-body problem sy'n dod allan, Star Wars i ryw radda, Star Trek i ryw radda. Mae'n gyd ti gymaint o byd a bethau i gwmpas o, a'r pwysa sy'n dod i fatha mae haich di ffocysu ar rhyw fymryn bach fanna, a mae hwnna di'r dita mwy o pwysig, mae haich di hwnna fod yno fo, neu mae'r project yma'n gyd shit, a dy ddim really'n helpu'r stori o gwbl, a so dwi'n teimlo rhyw radda bod so diddorol oedd i dysgu hefyd ydy oedd Frank Herbert sef sgwennu Dune, oedd o di honni bod Lucas di dwy'n Dune mwyn neud Star Wars. So di dwy'n y syniadau? O'r llyfr. Di defnyddio'r stori o Dune i neud Star Wars. A fel mae Iestyn, so dwi'n teimlo rhyw radda, mae'r ffilm New Hope ac Empire Strikes Back, maen nhw gyd yn eitha tin in terms o'r strwythyr y stori. Does na ddim
exposition really iddo fo. Ti'n dod ar draws y stori neitha organic. Ti'n derbyn o, dyna di'r peth. Ti'n derbyn o. Yn union. Ac mae yna slight disjoint na efo Rhys Villeneuve hefyd, lle ti fatha, dydw i ddim yn really uniaethu efo rhain, a dwi'n yn siŵr os dwi yma efo chi. Mae mor ddewr fel ffilm i gael, cos y busnes ma bod bobl fel, well, Timothée Chalamet, he's the hero, no ni just, da ni eisiau gwybod, da ni eisiau cefnogi hwn, a da ni eisiau, whereas oedd Villeneuve yn deud, actively, mae o'n, dydy o ddim yn arwr, mae o'n mae'n mynd i ddod yn yr psycho ma, yr kind of emperor, physic, whatever ma. A mae mor ddewr i gael ffilm lle, dwi ti ddim actually'n gallu uniaethu hefo unrhyw un yn efo. Dwi'n bo, sorry, ti'n dweud beth. A fydda, rhywbeth nath un o ffrindiau cynnan pwynt allan i fi, ac o'n i'n meddwl, ar ôl gweld yr un Villeneuve, dwi ti ddim yn gael efo'r un 84 ydy yr cymhariaeth i Macbeth i stori Dune. Pam ti'n watcho'r Rhys Villeneuve, ti'n fatha, nath o sôn amdano fo, yn debyg iawn i Macbeth, a nes i, oh my god, mae o mor debyg i Macbeth. O'n i'n methu coelio, fod o'n i heb di pigo fyny arno fo tra ni'n gwylio fo, ac dwi ti ddim yn cael hynna efo'r un David Lynch. Na, mae o'n Hollywood hero yn dydi o. Mae'n handsome American young man ma. Ie. Macbeth ta Hamlet, sorry. Na, yr ambition ydy'r cymhariaeth. Oh, right, okay, right. A fod gyn ti heb rigor mod o spoiler i ffwr, mae gyn ti i fam o sydd tu ôl iddo fo ac yn prodding away a ti'n ma'n cael hynna yn yr 84. Na mae o'n fatha he discovers his destiny and becomes the man he was meant to be fatha yn Macbeth mae gen ti Lady Macbeth and just yn fucking come on gyna hyn just gwneud o. So, dyna di fam o yn yr un newydd yma. Okay. Oherwydd, ti'n cael hynna, ti'n cael mymryn o hynna yn dechrau'r yn 84, lle mae'r Bene Gesserit ma yn dweud, wel, doeddach chdi mi fod i cael mab thing, a mi fod i cael y pwera ma, a dyna pam oedden nhw'n testio fo, put the hand in the box, a wedyn oedden nhw'n sioc. Mae'n gallu totally delio fo fo. Mae'n gallu delio fo hyn. He's the Quiznos Haderach, boys. I mean... So ti'n cael elfen o hynna, ond wedyn yn yr ei Villeneuve, mae'n cario mlaen ac i fod y prophecy as it was, tywod, ac fod nhw'n fforsio'r prophecy mewn ffordd. Right. So fod o, so mae nhw'n, mae o'n cyferu mantais yn rhaid yn y trech. Byddech chi yn awgrymu un cynulleidfa annwyl ni i roi go ar hwn, gan bod am ddim ar Channel 4? Nope. So be? Mi fyswn ni? Am fod, nes i watchodd hwn tro gynta yn y 90s. Ar VHS. Ag o'n i mor ffocin ar goll. O'n i just ar goll yn llwyr, de. Ond os da chi'n gwylio hwn, wedyn yn penderfynu mynd i weld Rhys Villeneuve. Hyd os da chi wedi gweld yr un cynta, heb di gweld yr ail fathach da chi, i ryw radda, mae o'n adio mwy i'r stori, oherwydd mae yna pethau di cael ei methu allan gael Villeneuve sydd yn yr un yma. Sydd yn llenwi fo'n bylcha tiny, ond yn help. Ti'n mo be, dwi yn credu sa bobl yn o'i chance i hwn. Falle ar ôl i'r trydydd ddod allan. Falle ar ôl i Doom Path 3. Mae o allan yn 4K hefyd, os da chi eisiau really annoy. Ar be, ond dim ar Channel 4. Oedd o $4.99 ar iTunes drwy'r blaen, a nes i ddim... Os efo efo iTunes Extras arno fo, sy'n i brynu fo. Hang on, sorry, mae'n drydydd ffilm... Ie, mae Villeneuve yn ei trydydd ffilm. Dod i ben, yna.
So, ond... Bryn, ti'n ma'n gorau watch it. Mond 3 ma'n planio neud. Mond 3 ma'n planio neud. So 9 awr o ffilm. Messiah di enw'r trydydd. Dim hwnna oedd... O'na basically, oedd Frank Herbert wedi sgwennu'r stories dŵn, a wedyn wedi ffigur allan, oedd pawb wedi fight clubio fo, a cymryd y completely wrong idea ar dal yn meddwl bod Paul yn hero, a wedyn sgwennodd o dŵn Messiah, mwyn really neud yn explicit, ma hwn yn bad thing, mae'r boi ma'n bad thing. Yr argraff dwi'n gael ydy bod Villeneuve yn bod yn mwy ffyddlon i'r testyn greiddiol na oedd Lynch yn neud. Mi oedd Lynch di dechrau sgwennu y sequel. Ond oherwydd y box office nath o ddim cael neud o, a fyswn ni'n eisiau neud o ar ôl y fucking shit show ddigwydd anyway, ond i ryw radd mae rei pobl yn dweud fod Lynch wedi sticio yn agosach at yr testyn na mae Villeneuve, ond dwi'n meddwl be mae Villeneuve di wneud ydi wneud o fod dwi'n di darllen y llyfrau, ydi fod mae'n fwy coherent a mae'n fwy o synwyr fath o stori, ac fod o di newid rei o'r pobl sydd yn neud certain pethau yn y ffilm, mae o'n neud fwy o synwyr i gymharu. Chos ydy peth hefyd ydy ddylio'r ffilm sefyll ar draed i hun heb. So, i ryw radda dwi'n teimlo dydy yr 184 ddim yn neud hynna, ddim yn neud. Yr unig reswm oedd o'n neud fwy o synwyr i fi oherwydd dwi wedi gweld y dau Villeneuve, oherwydd o'n i'n gallu llenwi fewn y gaps. Dyna'r unig reswm oedd o'n neud synwyr i fi. Fel arall, dyna pam yn y 90au pan nes i weld o, oedd o'n neud fuck all o synwyr. Digon teg. Na, swn i'n deud, gwachwch yr un Villeneuve yn lle. Nwch hynna. O, ti heb? Ti fancy? A cer i'r opera? Ti efo Bryn. Neu cerwch i'r opera. Dwi yn awgrymu i ni symud ymlaen yr after party. Wel, hang on. Dyna ti. Dwi'n bwysig. Sy'n bwysig. Ie, dympio fan y ni. Dwi yn awgrymu bobl i wylio hwn, ond dim ond falle blwyddyn nesaf neu blwyddyn wedyn, pryd bynnag mae diwn Messiah yn dod allan. I watched o ti'n teimlo ar wahân i hwnna. Cymryd yr whole dwnus allan o'n o, a watched o fel esiampl o kink freakiness celfyddydol, dwi'n teimlo. Fyswn ni'n meddwl pan mae'r un nesaf yn dod allan, mi neith y cinemas danos y 3 yn nhw. Ella back to back, a fydd o werth weld y 3 yn nhw. Swn i'n cymryd diwrnod yn hynny, swn i'n joio hynna. Ond o ran visual effects, mae'r ddau ffilm yma yn rhyw'r goreuon i fi erioed weld lle dwi'n methu gweld dwi'n methu gweld yn byd sydd yn computer generated images fel mae pobl yn gwneud. Mae o'n teimlo yn really grounded, mae bob dim yn efo y spaceships, yr effects, yr explosions, mae bob dim yn teimlo fatha fod yn plethu fewn ac yn ista yn y byd yn berffaith. A dwi heb di teimlo hynna ers hir. Mae hen cynical yes wedi cael modd i fyw. Boys, dwi'n ymwybodol bod i'n amser yma after party. Dwi hefyd wedi'n ffigur allan nath ni ddim siarad o gwbl bod creu corff newydd i gynghori ar darlledu yng Nghymru gan BBC Cymru Fyw. Mae na fel... falle nhw'n i siarad amdano fo mis nesa. Basically, corff cynghori ar ddarlledu a chyfathrebu newydd wedi cael ei ffurfio. A.k.a. datganoli darlledu i Gymru. Dwi'n eitha sicr ydyn ni siarad. Wel, y 12 gyfed o Fawrth mae hwn wedi dod allan, sef ar ôl ein... Tro nesa? O'n eitha Tro nesa. I shall dissect. Add it to the notes. O'n rwy'n di awgrymu fo chydig o fisodd yn ôl, o'n rwy'n adroddiad y deddol i ni wneud. Probably wneud hyn. O'n wedi wneud o. So, ymlaen â ni, after party. Bryn, o ti'n deud bod gen ti un peth
Un peth yr unig ar gyfer yr after party. Dwi heb di really bod yn... Dwi'n di really cafawr o amser neu di byd cinema aidd neu teledu aidd Just opera. Yn y mis dwytha. Just yr opera, so ges i weld Barbara Seville. Barbara? Barbara Seville? Barbara Seville, yeah. Great woman. So gen ti Aria Figaro. A beth sy'n gret ydi, chys bod fi wan yn dysgu Eidaleg, dwi hefyd yn dalt bach mwy. Mae'n anffodus oedd yn cael ei performio'n Saesneg, ond wedi gwerthu igon o fideos. Fuck's sake. Oedd yn gwerthu igon o fideos. Just paid. Ond o'n i'n gwerthu igon o fideos o'r Covent Garden. Haircut, love. Covent Garden, you had one job. Na, hang on, na. Covent Garden ydy'r Royal Opera House. Hwna dyn sy'n photoshopio'r shit nhw I gyd, ie. Ie, maen nhw'n photoshopio bob dim. O'n i'n mynd i'r ENO. Goman. Ie. Ond chwarae teg, maen nhw'n neud, os ti'n dan 21, ti'n gallu cael tocynnau fynd i weld unrhyw opera ti siarad ddim. Hook 'em early. What? Brilliant. Exactly. Sgyrra cynnan. Really Cynnan i watched operas. So dringo'n involved? Dim dringo, sorry, cynnan. So Barbara Seville... Wywick. Mae gen ti... Actually, mi oedd yn Magic Flute. Yeah, I bet bod na'n Magic Flute. Ond Barbara Seville oedd gen ti so dwi wan Fingaro? Oh, come on, yes. Alright. Sit nôl. Sorry. So o peth ydi wan bod fi wedi bod yn dysgu Eidaleg, dwi'n dallt bach o waith o beth. Ti'n getio'r jokes wan? Dwi'n cael y jokes. So mae'r whole gan just basically fo blorio a faint o gret ydi o. Hold on. Yn Fingaro. A faint mor... Mae fel mewn rap songs lle maen nhw fel I'm fucking amazing, I'm fucking great. Basically mewn sôn amdan faint mor bwysig ydi o yn y dre a bod o'n demand a bod i'r person mwy o bwysig a mae'n mynd oedd mae'n mynd largo yn factotum della città dwi'n nabod hwnna make way for the factotum of the city a mae'n mynd figure su, figure ju, figure su, figure here, figure there, figure there. Mae'n perfformiad o hwnna o'r Albert Hall, neu yr link ydych chi, chys mae'n werth gwylio mae'r tenor sy'n canu'r gan yn actio'r comedy yn efo'n gret, mae'n werth gwylio. Yes! Opera! Ond yr unig peth arall really wedi cael so dwi'n bod yn chwilio am rhywbeth bach mwy ysgafn a beth dwi'n bod yn neud ydi darllen llyfrau sydd ddim yn fatha'n rhywbeth fatha clasuron trwm neu rhyw fath o non-fiction fatha anti-fragile neu ti'n mynd dysgu dim byd ono fo stwff o dim dysgu fi beth dwi'n bod yn gwachio beth dwi'n darllen ydi Colin Dexter Inspector Morse dwi'n bod yn cychwyn efo The Last Bus to Woodstock so y nofel gyntaf Inspector Morse mae Bryn yn embraceio i 40s fan hyn so mae wedi bod yn gret a un o'r pethau mwy diddorol dwi wedi dysgu hyd yn hyn ydy mae Lewis yn y llyfrau yn Gymraeg pwy wyddai? ddim a Lewis yn weithio Gymraeg mae ond y Geordie achos Kevin Wheatley yn y gyfres oherwydd Kevin Wheatley ond yn y Erasure ti'n galw hynna Bryn? Fucking Welsh Erasure bastards exactly yeah they di cancel Kevin Wheatley well they di cancel Lawrence Fox yn barod let's go let's fucking go so Bryn opera a mos mae hwnna'n vibe rhywbeth dwi'n siŵr wedi cael Jackie o'r coch a hefyd coed wedi crosswords hefyd fucking crosswords ti'n beindio dylyfrau dy hun Bryn on brand love it so hwnna a beth ydy mae'n eitha fatha candy floss o lyfr heblaw fyna murders yn efo Bryn
Wel, ia, dwi'n desensitized. Cyn byw yn Llundain neithio na i chdi. So hwnna di'r rhaid peth gyda fi ydi just... Last Bus to Woodstock. Yes, mae na yes rest. Wel, mae gen fi dipyn o res. Na i just mynd drwy nhw'n gyflym. Ers y rhifin dwytha nes i orffan gwylio, dwi'n cofio nes i sôn mis dwytha amdan y gyfres One Day ar Netflix. Mae bob penod ar 15 o rhywbeth fel, oedd o'n teimlo fel Saltburn neu un o'r fel posh a cloud, common people kind of thing. Yeah. There you go. That's the one. Wir mwynhau. Gret. Wedyn, nes i fatha Deadpool 2 am tro cynta, ac dwi'n gwybod pam oedd i gymryd mor hir fi gael rownd am fod nes i really mwynhau'r un cynta. Ac wedyn nes i sylweddoli, oh my god, dwi wedi cael haircut rhywun peth a cable. Waw, rwy'n mynd i ddeud mae haircut sy'n ni. A hefyd, dwi'n gwybod tafod o metal dan dy grys di. Ti'n gael braich, upgrade ar y braich. Do, am fod oedd y tennis elbow. Dyna beth ar antibiotics da, ia? Chop it off. Go for it, man. Chop it off. Un arall werth i weld ydy hen ffilm o 92, documentary ydy o, mae o'r gael ar archive.org, ydy Visions of Light, ydy The Art of Cinematography, so documentary o cychwyn ffilm i 92, amdan cinematography mewn ffilms, a mae o'n eye-opening amdan stwff ti di methu ag sut mae pobl di fframio a di goleuo a di setio beth am hynny. Dwi'n edrych mae'n i gwycio link i hwnna, mae'n so'n gret. Mae o'n superb. Un arall nes i'n joio oedd ar Netflix, oedd i fyny am Oscar am screenplay, dwi'n meddwl, oedd Past Lives, amdan dau berson o De Korea, a 10 oed un o'n nhw symud i Canada a wedyn i New York, a wedyn ma'n amdan nhw cysylltu nôl i fyny. Mae just un o'r ffilms na lle dos am ffrio na fo, dos am gynna na fo, dos am mae just yn neis ag mae just ti'n gwybod ond diom yn mynd fel ti'n disgwyl o mynd, diom yn rom-com Americanaidd, mae o'n just yn mae'n go iawn, mae'n teimlo go iawn ffilm da brilliant. Ag un arall na i sôn amdan nes i weld oedd fyny am Oscar hefyd nath o'n eich da, dwi'n cofio short movie The Wonderful Story of Henry Sugar gan Roald Dahl? What's he called? Hwna ddyr un Apple Wes Anderson nath directio fo ag oedd mae hwnna ar Netflix ag oedd o'n annisgwyl yn gret oedd really fatha mae o wedi cael ei wneud mewn ffordd wedi ddychmygu fo'n cael ei wneud ar llwyfan oherwydd mae bob dim yn live tu ôl i'r actor, props yn cael ei symud o gwmpas, yn symud change of scene, pobl yn pethau, a wedyn syniad dillad i ffwr, all of a sudden ti'n mwyn sefyllfa newydd, really mor dda di cael ei wneud, a mae o'n para 40 munud o wneud hynna. So, fydra i'n meddwl, mae yna lot o waith dim mynd i fod yn fo, ond mae o'n gret. Dwi'n newid cael fatha just, fel ti sort of Roald Dahl Wes Anderson, just newid dychmygu beth so Wes Anderson Charlie and the Chocolate Factory yn edrych fel. Oh, hello. Yeah. God, so hwnna berffaith. Yeah. Right. Nes i eistedd lawr efo'r plant, nes i gael y plant i wylio Fantastic Mr Fox, ac oedd mam fi draw, ac oedd mam fel, di hwn ddim yn ffilm i blant, ac o'n i fel, dim really, Wes Anderson film. Ond oedd y plant fel, ma nhw'n eitha fel depressed yn dydyn nhw mam, o'n i fel, to be fair, ydyn, ma nhw'n Americans, a ma nhw'n eitha deadpan, ond oedd y plant kind of wedi joio fo, a di ystod trwyddo fo. Mae Fantastic Mr Fox yn ei comeback ar TikTok ar y funud o'r rhwng yn y teenagers am fod dwi wedi clywed cynnan yn dechrau cwltio fo nôl iddo fi. Wow.
So fel am nhw am stopio'r ban yn America, di quote. Fantastic. Fuck you, Christopherson. Be aras gen ti est? Neu ti'n good? Well, sort of done yn fyna. I'm sôn am bethau. Just gerwch chi watch it. Mae gen i 3 ffeth. Yn gyntaf, dwi di... go yes. Just un peth, dwi bron a gorffan. Dwi bron a gorffan Scott graphic novel Scott Pilgrim i gyd. Dwi hyn agos i orffan nhw. Mae nhw'n gret. A dwi edrych ymlaen i watch Mae Rini Nawdur ydy'n neud llyfr o'r enw Seconds. Ti'n darllen Seconds? Dwi darllen hwnna do. Os ti beth eisiau jump fyny graphic novels, mae Seconds yn weird a scary a tywyll, ond anwyl a cynnes a go iawn ac emosiynol hefyd. Amdan fel... Dwi'n mwyn yn gallu disgrifio beth o. It's just basically rwy'n sy'n ffwcio bywyd i fyny a mae'n ffindio like magic mushrooms ma sydd just yn gallu... Mae'n rewindio amser iddi hi, ond yn bob tro mae hi'n neud hwnna, mae'n meddwl bod hi'n ffixio fo, ond mae'n di ffwcio fyny hyd yn oed yn waith eto. Mae'n rili dda. A na i awgrymu y graphic novels Scott Pilgrim i unrhyw un sydd wedi bod mewn band yn yr early 2000s. Mae'n just yn teimlo fatha, ffuck, sut maen nhw'n gwybod nes i wneud hynna? Be ddyn y band ti, dwi ddim yn gwybod yn band chdi? Sammo Hung. Sammo Hung. Da chi'n gwybod mae hwnna'n swnio fel Hong Kong... Dim Bruce Lee, boi arall, comedy. Dal i ddod. Jackie Chan. Rush Hour. Jackie Chan. Sidekick Jackie Chan yn lot o'i ffilms oedd Sammo Hung. So, ac oedd Gemma oedd yn canu yn y band yn fan masif o Sammo Hung. So, hi nath enwi'r band. Wel, da ni rwan off i Apple Music i fel lle mae stwff chi. Come on. Misi. So, mae gennau 3 a na i fod yn really quick efo nhw. So, dwi di ffindio... Dwi ostad yn rhoi heads up am YouTube channels bach random. Dwi ffindio YouTube channel enw The Welsh Viking a boi ar enw Jimmy dio, mae'n sort of stand-up comedian a hefyd yn archaeologist a mae'n just neud loads o videos amdan fel bywyd, mae'n neud reenactment Vikings, mae'n byw'n Gogledd Lloegr a dwi'n gwybod, mae'n hanesydd a mae'n basically deitha ti like, how authentic is this Viking costume in a Lego on this Lego figure a loads of stuff fel that a mae'n just really entertaining a mae'n neud loads of videos sydd yn esbonio fel diwylliant canoloesol Cymraeg i bobl rownd y byd mae'n really wholesome a dwi'n really enjoyo fa, mae'n really informative so Welsh Viking ar YouTube oedd hwnna. O'n i wedi gwachod The Way. I mean, right, please, gwni fynd at like, mis nesaf pan mae pawb wedi watchod o. Oedd awr gynta The Way yn bonkers, artistic, Welsh independence masterpiece. Nes i lyfio'r awr gynta. Oedd o'n insane, ac o'n i'n gwybod lle oedd yn mynd i fynd, ac o'n i'n disgwyl bys efo fel post-apocalyptic, awesome sauce stuff. Yn anffodus, mae awr 2 yn Llanast, a dwi heb watchad awr 3 eto. Mae'n cwmpan ddarnau braidd yn yr ail awr. Mae'n troi o fod yn like, 3. Faint o oriad yn ei gyfanrwydd, ti'n gwybod? O'n i'n meddwl bod y penod cyntaf, basically, mae yna digwyddiadau mawr yn portal, mae'n gyd wedi gosod rhwng Portalbot, a mae'n gyd amdan stuff sy'n digwydd yn y Steelworks ac o gennau visions o'n efo fel post-apocalyptic drama bod na fucking llyfr glas Nebo style ma na ffrwydriad masif Port Talbot nid yn unig yn fel economically wrecked ond hefyd yn physically wrecked like, a beth sy'n digwydd ar ôl hwnna ac nes i feddwl mae hwn yn mynd i fod yn huge cos ti'n gallu neud like, oedd o'n tîm o be a o'n i'n gwachod hwnna fy anwyl ŵr oedd na Utopia vibes yn efo o fel big kind of epoch shifting stuff ar budget tiny bod hwn yn BBC budget yn wahanol i S4C budget ond oedd na gymaint o flashbacks i Streic y Glowyr oedd yr awr cyntaf na i gyd yn Streic y Glowyr kind of a wedyn pam bod
Port Talbot bod nhw ddim yn gallu neud y mass streicio na achos bod o'n neud ymgwaniaeth achos Chinese multinationals o stuff sy'n berchen y lle. A ges i mor flin achos o'n i di really teimlo ar ôl gwachio diwedd yr awr yna ac oedd o'i gyd yn adlais streic y glowyr, adlais yr hanes diwydiannol yma, De Cymru specifically, ond o'n i just yn meddwl, yr holl bres roedd Esbydrec fewn i y sŵn oedd yn ffilm fawr, ond oedd y ffilm yna bach o circle jerk o dyn ni'n Esbydrec, dyn ni'n ariannu ffilm amdan Esbydrec, i'w ddangos yr Esbydrec am Esbydrec i ddathlu 30 mlynedd o Esbydrec. Whereas ti'n edrych yn ôl bysa'r pres na meddylia sa ti di wneud huge emotional time spanning drama am streic y glowyr, y stuff sy'n digwydd yn Port Talbot a streic chwarel y Penrhyn, sa ti meddylia yr huge Cymru earthquakes diwylliannol na o'n i'n flin bod o di cymryd pres mawr BBC i wneud rhywbeth oedd yn teimlo gymaint mwy Cymraeg. Dwi'n gwybod oedd y sŵn i fod yn fel, da ni eisiau channel Cymraeg i ni'n hynna'n. Ond oedd o'n very much inside baseball o ffilm. So ti'n meddwl fatha really tracio a gweld dylanwad undeba falle ar syniad o cydweithio cymunedau. A dyna be oedd yr awr gyntaf hwn. A wedyn etho fod yn cydweithiad cymunedol i nawn ni just siarad amdan yr un teulu yma. Oedd ddim actually mor ddiddorol y hynna. O'na kind of ryw... O'n i'n really'n cerio am y cymeriadau ar ôl chydig. O'n i just... O'n i isio, ond oedd o just ddim na i fi. Sa nhw di mynd efo rhywbeth fel yn y trech na'r sŵn. Fysa fo di bod rhywbeth. A hefyd, really, os ti'n meddwl amdano fo, sy'n rhywbeth wedyn sydd yn stori sa ti yn gallu mynd dramor efo fo wedyn. Sa ti yn gallu... Oedd o'n rhywbeth mwy human amdano fo. Doedd o ddim yn we've created a channel. Mae sefydliad Esbydrec yn greu, ond falle na fel flagship documentary oedd isio yn hytrach na rhoi dybres drama di gyd fewn i rhywbeth. Dyna sa fo di bod fatha sa ti di cael bedla'r sŵn di bod ydi fel ti'n dweud talking heads i'r camera a just fatha vignettes bach o so fod i gallu bod yn docudrama ti'n feddwl? Exactly ond oedd nhw eisiau cinema moments dyna the point a so nhw di gwario fo nytrach yr obsession dwi'n teimlo yn y cyfnod yna Esbydrec oedd gawn ni sylw tu allan i Gymru mae sylw tu allan i Gymru yn bwysicach na gneu a dwi'n mynd deud da neu drwg am y sŵn oedd y sŵn yn artistic endeavour ond oedd gwached The Way oedd hefyd yn artistic endeavour sorry just y ffordd mae Dune yn artistic o Dune really debyg iddo fo it's artistic endeavour o sŵn ac i'r ffordd oedd y sŵn a just cymryd oedd eiliad saib bach oedd a damning with faint praise swn i'n di gallu neud o o ran fe'n hawdd i fi fynd dwi'n gymaint o parchu'r artistiaid yn rhan ohono fo ond damia sa ti di gallu neud rhywbeth mwy a dyna dwi'n dweud sa hynna di bod fel ti'n disgrifio so di bod a lot mwy diddorol sa ti'n ffindio rhyw ffordd i glymu yn rest a tristwch rwan i streic y glowyr streic y Penrhyn symudiadau cymunedol oedd yr awr gynta na o The Way yn electric am hynna dwi'n edrych ymlaen admittedly erbyn diwedd awr 2 o'n i'n fucking piffian chwerthin os nad lolio rofflio ar y llawr am certain rhai'r dewisiadau ar diwedd penod 2 mae Luke Evans mae nhw wedi croes yr border fewn i Lloegr a mae Luke Evans yn troi fyny fel The Welsh Catcher sydd yn basically job fod i mynd rownd ag yn cael ffoaduriaid o Gymru
Mae tone y thing fel, dio ddim yn gwybod be dio. Dio really ddim yn gwybod be dio. Anyway, watchwch o ddo, werth wneud o, stuff Cymraeg, oedd o gymaint mwy... Mae watched failure Cymraeg ar y lefel yna i fi, yn lot gwell na watched shite ar Amazon, a fucking Disney Plus, a Netflix. I fi, loads well gyda hynna. Cos mae'n deud rhywbeth wrtho fi sydd yn berthnasol i'n bywyd ni. Anyway, trydydd peth fi, o'n i di darllen, so mae yna nofel, dwi ddim yn gwybod hanner digon amdano fo, nofel samurai o'r enw Musashi. So hwn ydi like the quintessential samurai no. Ti'n gwybod pan ti'n meddwl am like samurai films? Hwn ydi like the big story, right? Gyfi edrych am so, mae'n hen nofel, a dwi'n trio ffindio pwy sydd wedi sgwennu'r nofel yma, ond nofel wedi cael ei cyfieithu fe'n i Saesneg ers fel y 30au, right? Ac oedd Amazon isio $10.99 i fi am copi o'r nofel yma, ac yn i fel, well, hold on, surely mae hwn yn rhywbeth sydd wedi sgwennu ers so it's a book gan so awdur o Eiji Yoshikawa wedi sgwennu fo, right? Publication date 1935, published in English in 1981. So dio ddim allan o copyright, ond mae'n eitha hen. Ac o'n i fel, surely, right? Mae rhaid bod na copi o hwn. Edrych ar Project Gutenberg, copi ono fo, pob format gallu ti fod isio, PDF, EPUB, pob beth fel na, am ddim, just llawrlwyth o hwnna. Mae hwn yn briliant. Mae dy Blue-Eyed Samurai di, mae dy unrhyw samurai films ti di watched, like stuff Akira Kurosawa, stuff mae gyd yn dod o, mae hwn yn teimlo fel the text amdano fo. Mae gyd amdano 1600s, mae cyn... So, Musashi di enw fo. It's an epic novel of the samurai era. It was originally released as a serial in the Japanese newspaper Asahi Shimbun between 1935 and 1939. The English translation was first published in 1981. Mae'n epic, like 900 tudalen, a mae'n really dda. Llyfr am ddim. A os da chi fewn i, achos dwi di deud faint mae'n awesome ydi Blue-Eyed Samurai. Mae Blue-Eyed Samurai just ydi cymryd gymyllan o hwnna, y text yma. Mae i gyd amdan, mae'n sick, actually. Achos o'n i wastad yn meddwl fel, mae hwn yn beth newydd, lle maen nhw'n disgrifio, lle ti'n, watch it, samurai media, a mae literally bob yn cael ei sleisio ni hanner. Mae hwnna i gyd yn hwn. Mae hwn i gyd, mae fro, ond mae hefyd yn fel brydferth, pan maen nhw yn mynd i'r llefydd prydferth ma, a wedyn mae'r gwaed a'r visceral way of the samurai yn cyd fynd hefo'r y celf uchel ma, a'r natur ma, a'r ymwybyddiaeth yma, ti just gallu ti farw unrhyw bryd. It's very exciting. It's very interesting. A dyna ni, diolch yn fawr. So hwnna sgennau, so hynny di 3 beth fi. So, stuff am ddim, do? Ffilm am ddim? Ie, os ti eisiau'r audiobook, mae'n 20 quid. Si fi ddarllen o, na i just ddarllen allan i chi. Oedd o'n gret. Yn fy marn i. Reita. Mae'n a lot o versions o Project Gutenberg oedd lle o'n i di mynd, ac oedd o just yn mor ddiddorol yn fy marn i, just really dda. So, a dyma ni, da ni'n dod i ddiwedd gripes, mae'n bron yn fori, boys, ar y recordio yma. Mae pawb yn dechrau fflagio rwan, da ni'n gweld y diwedd yn dod. Unrhyw newyddion arall. Ti'n bod fel yn yr cyngor? Any other news? Any other... Gai just darllen allan ymateb Apple i cyhoeddiad. Breaking news. We go live. We go live to our Apple correspondent, Kirsten Lloyd. Yes, So,
At Apple, we innovate every day to make technology people love, designing products that work seamlessly together, protect people's privacy and security, and create a magical experience for our users. This lawsuit threatens who we are and the principles that set Apple products apart in fiercely competitive markets. If successful, it would hinder our ability to create the kind of technology people expect from Apple, where hardware, software, and services intersect. It would also set dangerous precedent, empowering governments to take a heavy hand in designing people's technology. We believe this lawsuit is wrong on the facts and the law, and we will vigorously defend against it. Yep. A cofio hefyd, mae Apple ydi un o'r cwmnïau sydd efo mwyaf o bres yn y byd. We will lobby the fuck out of this. Mae nhw yn mynd i wario lot o bres ar hwn. Mae yna twrnead am wneud fucking fortune. Oh my god. Yeah. A swn i'n synnus o hwn yn gweld Tim Case. Another thing, in the show notes will be a llyfr am Dune 1984 ydy A Masterpiece in Disarray. Diddorol. David Lynch's Dune, an oral history. Oedd allan mis Tachwedd flwyddyn dwytha. So, a mae hwn efo exclusive content, interviews a bla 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 amdan all the shit went on. O, mae hwnna'n ddiddorol. Gan siwr fod yr enw yn fy marw la 1984 publishing diolch yn deud Max Everys Max Every sydd wedi sgwennu efo, so bydd hwnna yn y show notes os da chi eisiau checio mae'r ffaith bod wedi cymryd mor hir i gallu cael rhywbeth o oral history o'r thing eich hefyd yr ysbonio pan bod gilliad o extras ar yr iTunes version chos dos yna neb isio siarad ar y peth. O na, oh god, ystod fel David Lynch fel actively fel na. So hogia, diolch am yr update hwnna. Da ni'n barod i ddeud nos da am rwan. Diolch yn arw i chi am cadw cwmni i fi heno. God, mae'n neud fi swnio fel bod fi ar sofa heno. Siwi ti eto? Na, dwi'n lyfio'r energy. Diolch yn galon am fod fan hyn efo fi heno. Oedd yn neis iawn siarad hefo chi. Dwi'n cymryd bod Cymru wedi absolutely smasho hyn y pêl droed achos oedd pawb yn gweiddi ti'n ôl i fan hyn. Mi fyddwn ni nôl hefo chi mis nesa gyda mwy o stories. God knows be fydd y ffilm. Fyddwn ni wedi ffindio rhyw rwtch i bryn watch o to. Hwn fydd yr 50 ffilm fyddwn ni wedi gwachad mis nesa. So, please. Byciwch Sioned i estyn ar social media. Mae ddigon hawdd gesio byd e-mails ni hefyd, TBH. So, just dropiwch nodyn trwy'r gwefan. Nawn ni 100% gymryd awgrymiadau. Mae fel Choose Your Own Adventure ond bych chi'n dewis y ffilm i ni. Ond am rwan yn mynd deud nos Iag yn Bryn. Na, stag yn Iestyn. Os dawch. Sorry, o'n i'n inhalio spice am... Yes, cofia, if you walk without rhythm, you won't attract the worm. If you walk without rhythm... Oh my god. Hey, mae gwachio Timothée Chalamet neud I shuffle wiggly dance yn superb. Joia! Oedden nhw ddim... O'n i mor shocked. Oedden nhw ddim yn neud y shuffle dance. Oedden nhw just mynd dwm, di dwm, di dwm, di dwm. Ac o'n i fel, Oedden nhw dwm, pa, dwm, cerwch chi'n joio'r worms. Ond, mi ddydyn ni'n os da, wel yn eich tro nesa. Hwfa! The spice must flow.